Ileumèe tanyoe beuna, amai tanyoe beuna, gurèe tanyoe beuna, ngat seulamat donya akhirat. الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد ومن شر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان جملة أخرى من آدابه صلى الله عليه وسلم. Ini suatu pasal pada menyatakan perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang lain daripada yang tersebut dahulu itu, yang diriwayatkan oleh Abul Bukhtari radhiyallahu an dengan katanya, "ما شتم رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا من المؤمنين بشتيمة إلا جعل لها كفارة ورحمة." Tiada memaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seseorang daripada orang yang mukmin dengan satu makian, melainkan menjadikan baginya kafarah, yakni jadi menghapuskan akan dosa dan jadi rahmat akan dia. Empat, kan? Jadi, bak pasal nyoe tentang masalah perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang selain daripada yang ka lheueh beuh likot. Likot tentang akhlak beliau, akhlak dan adab kelakuan ataupun akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam nyoe jumlah ataupun perhimpunan daripada adab Nabi sallallahu alaihi wasallam yang selain daripada yang ka lheueh geuseubut nyan. Diriwayatkan oleh Abu Bukhtari radhiyallahu an, "Ma syatama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam," tiada memaki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan seseorang daripada orang yang mukmin dengan satu maki, melainkan menjadikan baginya kafarah, yakni jadi menghapuskan akan dosa dan jadi rahmat akan dia. Ya, jadi geupeugah lé Abul Bukhtari, "Ma syatama Rasulullah," Rasulullah hantom geumaki gob, hantom beungéh. Hantom geudot sampai memaki. Apabila pih na geudot, jeuet sebagai penebus dosa dan jadi rahmat kepada ureuëng yang geudot nyan. Rasulullah hantom geuseurapa cilét ureuëng nyan. Hantom geuteumeunak. Bila pih watée keuneuk dot, dot nyang gét. Waalaikumsalam warahmatullah. Ya kan? Bahkan watée geudot lé Rasulullah, jeuet keu rahmat bagi geutanyoe. Karena dot Rasulullah geunaseuhat tanyoe. Geunaseuhat. Nyoe teuh kon kangkum dak teunak ureuëng kukum kan? Peue geutanyoe ureuëng hayeue peue hana. Hana piléh peureuet nyoe. Asai ka salah, takat laju. Rasulullah hana meunan. Hareuta iteubiet maki-makian nyang brok lam babah gana. Karena lisan Rasulullah mulia that-that. Jadi peue nyang iteubiet mandum meuguna. Bila pih geudot ureuëng, dot nyang jroh. Jeuet keu rahmat bagi ureuëng nyan. Ya, nampak ya? "Wa ma la'ana imra'atan qattu wa la khadiman bi la'natin, wa qila lahu wa huwa fil qital, lau la'antahum ya Rasulullah, wa qala innama bu'istu rahmatan wa lam ub'as la'anan." Dan tiada melaknat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam akan perempuan sekali-kali, dan tiada ia melaknat akan khadimnya dengan satu laknat sekali-kali, dan dikata orang baginya, padahal ia di dalam tengah perang dengan kafir, "Jika engkau laknat akan mereka itu, niscaya jadi mida salah mereka itu, ya Rasulullah." Maka sabdanya, "Hanya saja dibangkitkan akan daku jadi nabi karena memberi rahmat akan manusia, dan tiada dibangkitkan akan daku karena melaknat mereka itu." Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hantom geulaknat ureuëng inong. Walaupun brok that hana iteubiet su sampai geulaknat hana. Khadem nyang bantu ureuëng, ya, ureuëng nyang bantu ureuëng boh nyan. Daripada budak sahaya ataupun nyang laén. Bila jipeubuet salah, na geulaknat hana, na geumaki hana. Nyan idong na peubantu rumoh. Karena meuhai that pingan tabloe, bak seumeurah rhot, bak rhah pingan. Tadot, tateunak trok bak nèk-nèk jih. Yum pingan kadang na yum 100.000 saboh. Jih keuh hana sengaja. Khieng tateunak ureuëng inong nyan. Ureuëng nyang bantu geutanyoe. Padahai jih khadem bak rumoh geutanyoe. Walaupun jih tagaji. Tapi hana jeuet meunan. Iya kan kai sengaja ya cucruk pingan tanyoe keuh hana. Tapi kenyataan jih geutanyoe hana meunan. Padahai nyang geuajarkan lé Rasulullah, bahkan droe Rasulullah sendiri hantom pernah geulaknat sidroe ureuëng inong meusigoe pih. Dan khadem ataupun nyang bantu geuh nyan hantom geulaknat. Bila salah, geupeuingat. Rayeuk su bacut biasa. Peuingat geunaseuhat. Nyan tacontoh lé nyoe. Bila ka tayum bantu, oh, ka hana galak bantu nyan, tak teubiet. Hana paih bak dia bantu nyan, jih kuat ceumeucue, beu-o kadang. Ah, iro kasih oh nama tu. Selesai. Selesai. Mita ureuëng laén. Nyang bèk asal pajilek, sampai tapoh-poh sana keupeue. Ya kan? Tanaseuhat jih. Kemudian watèe teungoh perang Sabil, mungkin cerita nyoe kali likot. Watèe teungoh perang Sabil, kejadian jih bak perang Uhud. Sampai geukheun lé sidroe sahabat, "Ya Rasulullah, pakon han laknat mandum ureuëng nyan keudeh? Ngat geulaknat lé Allah, selesai keunoe." Geujaweueb lé Rasulullah, "Geubangket lôn lé Allah Taala untuk rahmat bagi manusia, kon untuk laknat. Meunyoe sunggoh jeuet laknat, ka baroe jih ka geulaknat." Awai kon watée geusebarkan agama Islam lé Rasulullah, bila na nyang bangkang, langsung doa, "Ya Allah, neulaknat ureuëng nyan, neubuet azeub ureuëng nyan," selesai. Tapi Allah Taala geubangket lôn, geupeugah lé Rasulullah, untuk membawa rahmat kepada mereka, kon untuk meulaknat. Ya, nyoe untuk geulaknat saboh kaum nyang teungoh prang ngon Rasulullah. Sare geulông lé Allah Taala mandum. Dak meudeh meunyoe hana geumeudoa laknat, kadang-kadang nyang sisa nyan tamong Islam. Lagée contoh Khalid bin Walid. Sampai nyang geulakab sebagai pedang Allah. Nyang luar biasa Khalid. Tapi meunyoe sunggoh geumeudoa lé Rasulullah watée prang Uhud nyan, Khalid-Khalid nyan keunong. Tapi kon nyan tujuan geubangkitkan lé Allah Taala akan Rasulullah, yaitu untuk membawa rahmat kepada seluruh makhluk. Ya. Wa kana iza su'ila ay yad'uwa ala ahadin, muslimin au kafirin, amin au khassin, adala anid du'ai alaihi wa da'alah. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila dimohonkan oleh seseorang bahwa ia mendoakan atas kebinasaan orang muslim ataupun orang kafir, yang am ataupun yang khas, maka memalingkan ia daripada mendoakan atas kebinasaan dan mendoakan ia akan kebajikan baginya. Jadi geupeugah lom, apabila trok ureuëng jak meulakée bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, neumeudoa keudeh keu ureuëng nyan beugulong lé Allah Taala, nyang kaum nyan, secara umum ataupun secara khas." Nyan apa nyan, "Ya Rasulullah, meudoa brôk dah akai." Rasulullah hana peugah sapeue, hana geudot ureuëng lakée nyan. Ureuëng nyang yue bak gobnyan hana geudot, hana. Tetapi doa Rasulullah geupalengkan daripada buet keubinasaan menjadi kebajikan. Geumeudoa lé Rasulullah, tetapi kon lagée permintaan apa nyan. Ureuëng lakée nyan. Nyang geulakée lé ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, neumeudoa beugeuadeueb lé Allah Taala ureuëng nyan. Karena brôk that akai, tiep-tiep uroe meujudi segala macam, minum arak tiep uroe, geupeuadeueb lé Allah Taala." Rasulullah geumeudoa, tetapi geupalengkan doa Rasulullah kon untuk kebinasaan kepada ureuëng nyan. "Ya Allah, neubri hidayah kepada ureuëng nyan." Geupalengkan daripada kebinasaan menjadi kebajikan. Nyan bak Rasulullah. Nah, itu. Guna cara teungku neugulong. Nah. Yang penting amplop beudebai. Hana bu. Ya Allah, ikeue jih dalam tuboh rayeuk nyoe. Jih keu amin. Salah. Ya Allah, neugulong teu apa radeh. Meulakée bak Allah Taala. Siap keunoe. Karena gab pembayaran. Rasulullah hana meunan. Na geudot ureuëng lakée nyan? Hana. Tetapi watée meudoa, kon lagée permintaan ureuëng nyan. Nyan ban akhlak Rasulullah. Di saat Rasulullah watée geumeudoa lagée nyan, geuteurimong doa lé Allah Taala, ureuëng nyang brôk nyan jeuet keu gét. Jeuet keu gét. Ya, kan ba, kan? "Wa ma daraba biyadihi ahadan qattun illa ayadriba biha fi sabilillah." Dan tiada memukul oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan tangannya akan seseorang sekali-kali, melainkan bahwa memalu atau memukul ia dengan dia di dalam perang sabilillah. Rasulullah na tom geupoh ureuëng? Hana. Nyang na geupoh ureuëng watée prang sabil sagai. Nyang ka geupoh geutak malah. Watée muprang kon tak meutak ai na laju. Nyang hinan nyang na geupoh ureuëng Rasulullah. Adapun di luwa prang hana. Bila na salah geunaseuhat. Duek brat beungéh geuh geupoh hana ureuëng. Nyoe keu beudôh emosi tingkat tinggi. Nyang keujeuet nyang geuangkat keu Rasul na sifeuet halim. Sifeuet tidak kuat marah. Di saat geutanyoe hana timbul beungéh, harôh tapoh ureuëng. Pajan tageudham ureuëng watée emosi jiék. Karena gohlom taék kendali tanyoe, nyang nan jih emosi. Gohlom iduek sifeuet halim bak tanyoe. Sifeuet tidak kuat marah. Walaupun bak ureuëng nyang nan Hilmi sekalipun. Karena ureuëng nan Helmi, akai kok brok. Di uroe teumeunak akai. Kaméng-kaméng keunan akai nyan. Nan Helmi. Rasulullah hana meunan. Hantom geupoh ureuëng. Ya, watée jak peugah lôn keuneuk meuzina Rasulullah aja. Nah, nyang cerita ureuëng agam, aneuk muda, aneuk muda kan. Jeuet. Tetapi kiban? Bila ureuëng nyang ka zina kah, mak kah jizina gob kiban di. Aja deh. Hana keuneuk duek Rasulullah. Tetapi dengan lisan geuhnyan nyang mulia, dengan lisan geuhnyan nyang baik, akhlak nyang mulia, ngon nyan bereh ureuëng, ngon nyan tobat. Ya, bah. Nah, jadi ureuëng-ureuëng meunyoe tanasihat dengan lembut perkataan, ureuëng deungoe. Tetapi meunyoe tanasihat taseurapa cilet, hai deungoe. Ci seurapa cilet aneuk miet. Aneuk geutanyoe. Wah, dia tampa aneuk geutanyoe. Seurapa cilet. Mubah han. Han mubah. Malah meutamah akai jih lagée nyan. Kan han jeuet po, pajan tapo, di saat jih hana seumayang. Nyoe hana pajoh pucoro roh poh aneuk miet lé. Hana pajoh keu hana. Watée duek pajoh keudroe na payah yue. Nyang tapoh pajan watée hana seumayang. Pat geuyue poh, na mupat cara poh. Keu ié nguyuem. Nya, itu pasal tampa aneuk miet segala hai nya, mubah. Watée taduek paih jih ka troe, kan? Nya, tahôi tu. Inan dan nazak. Ya, ini betul. Peurumoh meunan cit. Daya geudam peurumoh. Hai deungoe. Malah ilakée woe bak ayah jih. Ka seb nyoe ngon droeneuh, bang. Mulai kumeukawen 5 thon sampai inoe han, gohlom kurasa bahagia keuduek ngon droeneuh. Meunyoe kon tapak jaroe, meunyoe kon tapak jaroe, tiep uroe. Tapi jipeugah lembut, teuntana éh. Ya kan, neucom keuning-keuning sigoe. Nyang hinan, ideungoe su tanyoe. Ka cukup le phala tacom keuning peurumoh tu. Ya kan? Nyoe hana meulikot éh kadang. Pajan éh meukeue watée malam, watée malam nyoe. Nyang keunan nasihat jadi bunoe. Lagée bunoe nyang bak khauri nyan han jeuet meunan tanyoe. Insya Allah mubah. Bacut-bacut mubah. Mubah jujur. Nyoe tapeugah inong, ha mubah inong dok. Meutom tapeugah, tanpa ni mubah. Inong dok lagée nyan, tapi lagée hana mengerti. Kan hana mengerti, hana taboh mengerti bak jih. Jih watée meukawen ngon tanyoe, jih hana mengerti. Soe nyang peumengerti jih? Geutanyoe. Tapeugah taleuem watée, watée tapeugah. Bék teungoh jilueh biléh. Tapuwoe biléh 2 kilo, u bak ilueh nyan, tanaseuhat lé jih inan. Nyang keu ngon biléh nyan bak muka geutanyoe. Kan masa nyan, na masa nyang cukôp leumak tapeugah kan. Tabloe bu goreng bayoe. Kiban mangat bu goreng? Mangat that. Nyoe ata lôn dideh lôn bloe. Jadi meunoe na peureulée. Lôn peugah bak gata bacut. Ata bunoe jaroe. Kiban? Nyan hana bak. Oh, hanjeuet nyan, hanjeuet. Ideungoe tu. Ya, taurot-urot jih, pada urot tanyoe. Teungoh taurot tanyoe, dah geupeugah. Meunyoe pithon ni mah bak mata tibo kan. Teungoh taurot jih urot, entah mangat itu nyan. Beutôi nyan. Abang Jok pengalaman mungkin muka lagée nyan kan. Pengalaman urot, bak urot. Urot-urot, urot meunoe hai nyak kan. Mak siaga, mak zina. Ya, kan? Wa man taqama min syai'in suni'a ilaihi qattun illa an tuhtahaka, illa tuntahaka hurmatullahi ta'ala. Udah, Bang. Umurut kan, kan? Dan tiada marah Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada sesuatu yang diperbuat oleh seseorang kepada hadapannya sekali-kali, melainkan bahwa perbuatan itu yang membuka akan yang diharamkan oleh Allah Ta'ala. Nabi hantom beungéh geuh apabila ureuëng benci geuh nyan. Hantom. Tetapi nyang reuncana peubuet hareuem, nyang meurusan kangen agama, hinan baru beungéh Nabi. Tapi beungéh-beungéh hana sampai seumupo. Lagée bah lagée bunoe. Nabi na beungéh. Meupat beungéh geuh nyan. Watée ureuëng ka inak keureuja hareuem, na suara tinggi bacut. Ka membangkang dengan agama Allah Taala, hinan beungéh Nabi. Beungéh untuk jroh geutanyoe. Lagée beurah dikit bunoe. Ha, kampung kan? Itu kaum salaf saleh beungéh dia. Wa ma khuyyira baina amraini qattun illa ikhtara aisarahuma illa ay yakuna fihi ismun au qati'atun rahimin fayakunu ab'adan nasi min zalik. Ya, nyan aku bahas lé. Wa ma kana ya'tihi ahadun min hurrin au abdin au amatin illa qama ma'ahu fi hajatihi. Dan tiada ada mendatang seseorang yang mendurhaka ataupun sahaya. Dan tiada ada mendatang seseorang yang mendurhaka. Dan tiada ada mendatang seseorang yang merdeka ataupun sahaya laki-laki ataupun sahaya perempuan, padahal mereka itu meminta tolong pada suatu hajat, melainkan ia berdiri sertanya di dalam hajatnya itu. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada ada mendatang seseorang yang merdeka ataupun sahaya laki-laki ataupun sahaya perempuan, padahal mereka itu meminta tolong pada suatu hajat, melainkan ia berdiri sertanya di dalam hajatnya itu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila trok ureuëng, baik ureuëng merdeka lagée geutanyoe, ureuëng biasa, ataupun budak agam ataupun budak nyang inong, apabila jilakée tulông bak saboh-saboh hajat, siap geutulông Nabi. Ha ék ngon materi ngon teunaga geutulông. Siap berdiri bersama mereka di dalam hajatnya. Tulông Nabi. Meunyoe mampu Rasulullah geutulông, tulông. Gohlom pernah Rasulullah geutulak gohlom. Tulak nyan bantu saya geujak. Nyan ka cukup sering tapeukeucewa ureuëng. Karena geutanyoe kadang-kadang tapeukeucewa ureuëng nyan. Kesalahan jih. Adapun ureuëng nyang geubantu Rasulullah, hantom pernah peukeucewa Rasulullah. Nyang keujeuet watée geujak lakée tulông, siap tulông. Apapun bentuk lakée untuk menyelesaikan hajat, geutulông Rasulullah. Nyan ban luar biasa Rasulullah. Ya, kamoe ka? Lumpuh hajat. Kadang-kadang nyoe Rasulullah, oleh aneuk miet ka lheueh uroe na bu, contoh meuteue. Na gandom di rumoh geujok ju. Na sie rumoh geujok ju. Kok jeuet nama jak bak Rasulullah, selesai masalah. Karena geubantu ureuëng. Ya. Gambar. Wa qala Anas radhiyallahu an, "Wallazi ba'atsahu bil haqqi ma qala li fi syai'in qattu karihahu lima fa'altahu wala lamani ahadun min ahlihi illa qala da'uhu innama kana haza bi kitabin wa qadarin." Dan kata Anas radhiyallahu an, dan demi Tuhan yang membangkitkan akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sebenarnya, tiada mengata oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekali-kali bagiku di dalam sesuatu pekerjaan yang benci ia akan dia, mengapa engkau perbuat akan dia, dan tiada mencela akan daku oleh seseorang daripada ahlinya, melainkan bersabda ia bagi mereka itu, "Tinggalkan dia, hanya saja adalah pekerjaan ini dengan tersurat pada dalam Lauh Mahfuz dan telah muqaddar pada ilmu Allah Ta'ala." Geupeugah lé Anas radhiyallahu an, "Demi Tuhan," geumeusumpah Anas, "demi Tuhan yang membangkitkan Rasulullah dengan sebenarnya, Rasulullah selama geuingat lé Anas, hantom geukheun walaupun pekerjaan Anas nyang geubenci hana galak Rasulullah." Kon nyang meungandung maksiat nyoe. Rasulullah hana galak pekerjaan nyan. Na geucela lé Rasulullah? Hana. Keluarga Rasulullah na meucela? Juga hana. Kiban geukheun bak keluarga Rasulullah, "Tinggalkan saja. Nyan kana dalam takdir Allah Taala. Dalam Lauh Mahfuz kana buet nyan." Bak meunan. Keucuali nyang meungandong maksiat nyang geuteugah lé Rasulullah. Tetapi pekerjaan nyang benci, tetapi hana meungandong maksiat. Hana galak pekerjaan nyan Rasulullah. Nyang geukeureujakan lé Anas. Pakon kah ka keureuja lagée nyan? Na kheun hana. Pakon hana geupeugah meunan? Memang nyang takdir Allah Taala. Jadi, bak keuluwarga geuh, tinggalkanlah mereka. Nyan adalah ka tuléh, ka teusurat dalam Lauh Mahfuz pekerjaan nyan dan dalam ilmu Allah Taala. Ya, kecuali hal-hal yang bawa kepada maksiat. Ya, maka jih geutanyoe geuyue meudoa nyang keu nyan. Keunan geutanyoe ka takdirkan sesuatu ka geutuléh dalam Mahfuz. Ma keupeue geuyue meudoa bak geutanyoe? Karena ék mubah. Takdir ék mubah oleh doa. Uroe nyoe tameuratéb, lheueh suboh tameuratéb 100 goe dapat mencegah bala. Bila nyang hak jih geutanyoe tajak u Jakarta meupok moto daerah tol. Karena na tameuratéb beserta tameudoa meunan beungoh, hana deh. Ubah takdir lé Allah Taala. Nyang keu nyan geuyue meudoa. Meunyoe ka teutuléh han jeuet geuubah, berarti hana guna tameudoa lé geutanyoe. Karena geuubah nyan juga dengan takdir doa geutanyoe. Ya, muphom kan? Na pertanyaan? Jumpa je. Cuba. Ha, sesuatu yang hana galak Rasulullah. Kadang, pokoknya sesuatu yang hana galak geuh nyan, tetapi hana mengandung maksiat. Hai, dumpu-dumpu permainan pua pekerjaan yang dikerjakan oleh Anas. Nah, nyan hana dosa pekerjaan nyan. Tetapi Rasulullah hana galak. Nyang paléng peugah hana geukheun lagée nyan, "Mengapa engkau perbuat akan dia?" Keupeue kapeubeuet lagée nyan? Nah, kadang-kadang meuseu hana geuyue jak keunan, keupeue keunan? Hana geukheun lagée nyan Rasulullah, ka geuyue jak. Karena nyan hana hanjeuet keu dosa. Tapi Rasulullah hana galak. Ya. Qalu wa ma aba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudtaja'an qattu. In farasyu lahu taja'a alaih, wa illam yufras lahu taja'a alal ardi. Kata beberapa sahabat, dan tiada mencela oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan tempat berbaringnya, yakni tempat tidurnya sekali-kali, jika dihamparkan baginya tempat tidur, niscaya berbaring ia di atasnya, dan jika tiada dihamparkan baginya akan tempat tidur, maka berbaring ia di atas bumi jua. Rasulullah geupeugah lé para lé sahabat, kata beberapa sahabat, berarti lé sahabat. Rasulullah hantom geucela ngon teumpat geuéh. Jinoe itu watée na éh sunat bagi ureuëng inong tanyoe kon geuleueng sipré, geupupah kasu sampoh kana, kon sunat nyan, nyang keujeuet ureuëng-ureuëng tuha geutanyoe jameun ideh mak-mak geutanyoe. Keunan pajoh poh puréh lam kama. Na ureuëng droe na, kan? Na, kan? Peuduek mantong atau kiban? Beuna sampoh. Soe peurabôh peurumoh tanyoe. Sampoh, geubi sampoh teumpat tidur, geubi peurapi. Ngon éh lakoe, ngon ureuëng inong. Oh, Rasulullah watée keunan éh, na tom geucela teumpat tidur nyan. Kiban jileueng ija. Na meunan hana tom pernah. Bila na geuhamparkan kain, baik watée geuéh di rumoh maupun watée geujak bak sahabat, na geuleueng hamparkan kain ataupun kasu, geuéh di kasu nyan. Bila hana sapeue, ada lé geuéh. Hana sapeue pih. Nyoe geutanyoe. Oi, peurumoh taeun nyan, adoh ngapi, meunyoe han jileueng, pat-pat di dia. Han jeuet taleueng sagai keudroe. Han jeuet sagai nyoe hana keunong sipré geutanyoe. Taéh ju. Hana peue beungéh kadang. Kadang bunoe teungoh pelara aneuk tanyoe. Teungoh jibidik nyan, pajan itu meuhamparan nyan jih. Walaupun nyan hak jih. Meunan sit watée tajak bak ngon tu. Sapeue tanda dah. Ka poh 11, poh 12, hana sapeue piléh. Berarti nyan sagai teumpat éh nyan, hana sapeue lé. Hana pun karak lé. Peue hana spring bed dua, hana saboh habéh. Hana peue pike lé meunan. Bèk seumalai po rumoh tu jih. Hana ilôn sapeue hinan éh ju. Meunyoe geutanyoe nyang po rumoh keunan model laén meumuliakan tamu, nyang peureulèe peugah hana lé kasô nyan. Nyang na si kasô Palembang éh tu nyan laju. Hana peue tuah, peue hana bantai rumoh nyoe kiban lé. Hana tuah nyang pike keunan. Rasulullah meunan. Na tom geucela teumpat tidur hana. Meusigoe tan seulama udép. Bila watèe jihampa teumpat tidur nyoe na jihampa geuh éh, nyoe na ka ada rumoh nyan. Ada dalil nyan. Cukôp mangat udép Rasulullah. Pakon ureueng hana iduek sifeuet brôk sajan geuh. Nyan Rasulullah, geubangketkan Rasulullah ngon mangat contoh lé geutanyoe. Geutanyoe salah contoh kadang. Sigoe teucontoh bak Fir'aun geutanyoe. Kiban teucontoh Fir'aun, le harta hana pike keu gob. Meunyoe tapeugah tacontoh keu Rasulullah, Rasulullah cukôp teugang geupike keu gob nyoe le harta. Ya, kamoe kan? Nyan ban luar biasa Rasulullah. Wa qad wasafahullahu ta'ala fit Taurati qabla an yab'atsahu fi satril awwali faqala. Dan bahwasanya telah mensifatkan akan dia, yakni akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, oleh Allah Ta'ala di dalam kitab Taurat, dahulu daripada bahwa membangkitkan ia akan dia, yaitu tersebut di dalam satar yang pertama, maka firman-Nya, "Muhammadur Rasulullah, hamba-Ku yang mukhtar, yakni Aku pilih." Jadi geupeugah lom bahwa dalam kitab Taurat, Taurat keu Nabi tu? Taurat. Ha? Taurat. Nabi Musa. Beuklam keunan cerita Karun. Karun watèe baca Taurat cukôp lagak su. Udép Karun masa Nabi Musa. Meunyoe Nabi Daud, Zabur. Nyan ka duka. Nah, jadi dalam kitab Taurat, na geusifeutkan teuntang Rasulullah lé Allah Taala. Padahai Rasulullah masa nyan kon gohlom bangkét. Gohlom geubangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na geusifeutkan dalam kitab Taurat, dalam halaman pertama bahwa Allah Taala geupeugah, "Muhammadur Rasulullah, hamba-Ku yang mukhtar, yakni Aku pilih." Nabi Muhammad adalah Rasul Allah Taala yang mukhtar. Makna mukhtar pilih. Nyan nyang geupiléh lé Allah Taala. Nyan nyang terbaik bak ulèe alam. Nyan salah saboh geusifeutkan dalam kitab Taurat. Watèe geubaca Nabi Musa kan na nabi laén. Nyang kreueh lom watèe akhé jameun. Nyang keujeuet seluruh nabi, seluruh rasul mengetahui tentang soe nyang akhé jameun singoh. Nabi nyang cukôp mulia. Bahkan Nabi Musa pernah geulakèe droe geuh bak Allah Taala menjadi umat Rasulullah. Watèe Allah Taala geupeugah bak Nabi Musa, luar biasa that umat Rasulullah. Na saboh buleuen, yaitu buleuen Ramadhan, tanpa hijab watèe meudoa ngon lôn. Beurangkajan jih meudoa watèe buleuen nyan. Lôn teurimong. Sampai-sampai Nabi Musa geulakèe jeuet keu umat Nabi. Man geutanyoe mantong tantang meudoa bak buleuen nyan. Nabi Musa geumeulakèe beujeuet keu umat Rasulullah. Karena watèe meudoa tanpa hijab geuteurimong lé Allah Taala. Geutanyoe umat Rasulullah, jangankan tapeugah tameudoa malam nyan, meutaraweh tan tajak. Bayang lam doa. Padahai lam taraweh nyan ka cukôp jai doa. Teungoh-teungoh taraweh tameudoa, lheueh taraweh tameudoa, tan tajak. Alasan macam-macam. Hai kujak lah, macam-macam lah. Sakét teuk, sakét aki. Nyan dum. Di nabi laén, mulai Nabi Adam, geumeulakèe droe keu umat Rasulullah. Nya, geusifeutkan Rasulullah dalam kitab Taurat. Kemudian, la fadhdhun, tiada keras perkataan. Nabi yang terpilih dan perkataannya tiada pernah keras. Hantom meudot-dot su. Hantom meudot su Rasulullah. Bila beungèh, na akibat. Na seubab beungèh Rasulullah. Tapi hana meuduek peugah haba. Cukup lembut Rasulullah watée meututoe. Dan perkataan Rasulullah mandum meuguna. Meusaboh hana sia-sia. Meunyoe hana peureulée, hana peugah lé. Sikrek nyang lé ureuëng, lagée nyang jeuet, lagée peutanyaan. Kiban huköm nyoe Rasulullah, meunan yuk selesai. Hana lé peugah haba. Idéh ka lé peugah haba. Nyang keujeuet makin lé peugah haba, makin dosa idéh. Apabila watée tapeugah haba nyan sia-sia, meusikrek hana imat keu agama mati. La fadhdhun, tiada keras perkataan, wala ghalidhun, tiada keras hatinya, seb leumoh até. Gohlom pernah Rasulullah sakét até gob. Gohlom pernah Rasulullah dengki kepada ureuëng laén, gohlom pernah. Geutanyoe tiep uroe Tuhan sakét até keu ureuëng laén. Padahai huköm sakét até keu ureuëng laén huköm dosa rayeuk. Geutanyoe benci kepada si A si B huköm dosa rayeuk. Geutanyoe dengki kepada ureuëng laén dosa rayeuk. Rasulullah hantom pernah dengki dan hantom pernah benci kepada ureuëng karena gobnyan hana kreueh até. Leumoh até. Ya, bagaih sayang, sayang keu ureuëng. Keu aneuk miet sayang, keu ureuëng tuha geuhormati, keu aneuk muda sayang. Nyan bak Rasulullah. Tacontohkanlah pokoknya itu. Nyang hinoe, kisah watée dalam kitab, dalam tafsir, dalam Al-Quran segala macam, kisahkan tentang akhlak Rasulullah, tentang adab Rasulullah, kelakuan masa udeb Rasulullah. Tujuan jih kon untuk tanyoe. Ulama geutafsir ata nyang mandum. Untuk tanyoe contohkan. Ngat beh tanyoe taeu ureuëng laén. Keunan pedoman utama geutanyoe. Rasulullah la wala ghalidhun, yakni tiada keras hati. Hana keras hati. Nah. Wala sakhabun fil aswaqi, tiada mengeraskan akan suaranya di dalam pekan, dan tiada membalas ia dengan kejahatan akan kejahatan, tetapi memaafkan akan dia dan mengampuni akan dia. Sulit bagi geutanyoe. Kemudian Rasulullah lom la sakhabun fil aswaq, tiada mengeraskan suaranya di dalam pekan. Di keudè keunan. Itu hinan pada raya tu. Gimana? Oleh pu surat hana mupu. Kan jeuet tameubloe biasa-biasa, keu pu surat. Hantom surat oleh lam pekan Rasulullah. Geujak ka bloe, geubloe. Bila geumeukat, padub nyan ya Muhammad, padub nyan? Ai lôn cok i Meukah 25 ribèe ya. Peugah aju geuh nyan. Jok péng ureuëng 30 meunan kan, jadi meunan cerita contoh jih. Na keuseumurah hana. Hana raya tu peugah, meunan watèe ka bloe. Jadi kadang-kadang keu kuru-kuru Meukah pèp-pèp tu. Ada na haji apa nyang meukat. Ideh 15 ribèe, bak jih ka 17. Hana tabloe, ka hana apa sibuk. Padi bang nyoe 17. Meuhai bak jih, jak laén. Ya tateunak apa nyang keupeue? Haji sang ya. Oh, keupeue dah duduk keu nyan ideh. Untông hana ikeumalah. Hana neubloe jak bak laén apa? Nyoe barang-barang lôn. Mapeue tu ideh? Ideh murah, kajak keudeh. Bah raya keudeh tan lé, jak bak nyan hana ubloe keudroe. Oh, na jak. Na bak lôn lagèe ureueng inong. Nyoe ata ka tapeugah, ata jalur nyang tapeugah aju. Geubloe bak keudè nyan. Padi taka 28. 28, bak gob, bak gob 27. Neujak keudeh. Cupo neujak keudeh. Geujak keudeh ka 3 ribèe. Ka ék yu. Kata kayu, kayu baru. Geubalek lom, hana saka keudroe. Gohlom trok ka hana saka. Neujak keudeh meudoh. Mampu dah bukan? Geubloe bak 3 ribèe. Bolak-balik, bolak-balik lhèe geuh nyan, bak 3 ribèe peurumpok. Karena abah di tanyoe hana göt. Hana peumulia gob. Kreueh até. Peurangui kreueh geutanyoe. Kan jeuet lakèe beugöt-göt. Cuma hana jadeh lah han sép péng. Nyang biasa lôn bloe 15. Nyoe nyan takheun, neucok ju keudeh. Pasti jibi nyan. Han padeh coba teungoh pasai. Hana ibi nak woe. Nah. Selesai masalah. Neujak bak bank padeh. Bani memang 20. Nyang na 19. Cok laju, geutamah lom aju teuk. Han padeh neuwoe bak jak nyang teuk. Leumoh até geutanyoe. Nyang tateunak keu nyang kami keupeue? Han tabloe tapajoh pat laén, kôb jarum kami. Ka meunan. Rasulullah hana meunan, hana raya-raya su kan. Kiban? Kle. Kle. Ha, nyoe kleueng ka laén badi. Padub nyan? Ah, peurah. Nyan bri jeuet. Ka limong goh na pang tampa sigoe nyan deungoe kan. Pasar Kelapa. Pu klong dulu daerah nyan, Bu. Keupeue keunan maksud jih. Daerah nyan na ureueng tanyoe tu. Hah? Dan tiada membalas ia dengan kejahatan akan kejahatan, tetapi ia memaafkan akan dia dan mengampuni akan dia. Rasulullah hantom geubalah kejahatan dengan kejahatan. Tapi kiban cit, geupeumeu'ah dosa ureueng nyan dan geuampuni dosa ureueng nyan. Lagèe buah nyoe. Huköm peumeu'ah dosa gob ka cukup jai phala. Apabila geutanyoe seuring meumaafkan dosa ureueng laén hinoe donya, Allah Taala akan geupeumulia geutanyoe di akhirat. Wahai kaum nyang peumeu'ah dosa gob, uroe nyoe ubena dosa gata diampuni oleh Allah Taala. Pakon? Karena geutanyoe meumaafkan keusalahan ureueng laén watèe donya. Itu keudeh peureulèe, ya. Bèk tapike malèe dikeue ureueng. Dumnan jitampa peurumoh kah ka peumeu'ah dosa. Cemen that droe lagoe. Bèk tapike keu apa nyan. Bèk tapike keu su gob. Nyang tamita itu keumuliaan Allah Taala pat uroe akhirat. Pui hai-hai gob na peureulèe pui dia. Cukup rayeuk tapeuampon dosa gob pahala jih. Nah, agak that lagu. Oh, lagu buli langèt. Nyan bah Rasulullah. Hantom geuh nyan geubalah jirudah ie babah deungon nyan watèe sakét geujak kalon. Jicruk ngon èk watèe sakét geujak kalon. Hantom geudot. Nyoe geutanyoe, ya Allah, peue na malaikat mawöt na pri ureueng tarek nyoe keudeh ju. Cukôp brôk akai. Nyang keu nyan sakét nyang kuat nyan jih nyan. Tiep uroe geungkeue gob jameun. Tateunak jih lom, ijih lam sakét nyan teungoh tobat nyan. Geutanyoe nyang teungoh teuga teutab mita dosa, di gobnyan teungoh sakét awai memang brôk akai. Geujok sakét lé Allah Taala ngat na teumpat tobat bagi jih dan geutobat. Dan tobat nyan geuteurimong lé Allah. Peue pasai tateunak gobnyan ideh. Bak tateupeue agak-agak nyan watèe meuninggai di dalam got. Nyang ka na urusan deh. Nyoe ka lagèe surah keuklam kan? Ureueng brôk akai geuduek di sampéng sidroe ulama, lôn duek bak sampéng nyan ngon rumpok rahmat. Geuampuni dosa gobnyan. Adapun ulama, buet tajangkée keunoe droe. Nyan nyang geuhapus amalan. Hana peue dong mayang ngon Allah Taala itu. Hana keudroe. Tawakal lagèe neuheuet tanyoe peureulèe peugah. Ya. Ka, kan? Diperanakkan akan dia di negeri Mekah dan berpindah ia ke negeri Madinah yang bernama Tabah dan kerajaannya itu di negeri Syam. Dalam kitab Taurat lôn geupeugah, diperanakkan dia di negeri Mekah. Lahé Rasulullah nanggroe Mekah. Lahé Muhammadur Rasulullah nyan di nanggroe Mekah. Nyan geukisah dalam kitab Taurat. Kemudian si Muhammad berpindah ke negeri Madinah yang bernama Tabah. Makna Tabah nyoe taibah ataupun kebajikan. Karena Madinah nyoe geulakab lom dengan nanggroe kebajikan. Yaitu kota Tabah ataupun negeri Tabah. Dalam kata lain, tayyibah, kebajikan bahasa nyoe. Nanggroe kebaikan. Nanggroe göt. Nah, jadi lahé Rasulullah di nanggroe Mekah, kemudian hijrah ke nanggroe Madinah. Ya, maju Madinah, jroh Madinah di saat Rasulullah geuhijrah keunan. Ya, kemudian dan kerajaannya itu sampai kepada negeri Syam. Jinoe nanggroe Syam peuet boh nanggroe nyang jinoe. Syam jinoe. Libanon, Suriah, Yordania, Palestin. Maka na Israel sampéng nyan jinoe teupeue. Dalam Syam nyan. Nah, ya nanggroe Syam awai, Palestin, Libanon, Yordania, Suriah. Peuet boh. Israel nyan lhée seupôt cok nanggroe. Nyan nanggroe Syam. Sampai tu keunan. Dan kerajaan Rasulullah itu di negeri Syam. Nah, ya kan? Dan nanggroe-nanggroe lom nyang cukup jroh-jroh di sampéng Syam, Mekah, Madinah, saboh teuk Yaman. Yaman, nyoe jinoe Yaman, Yaman na nyang peugah 50 persen ureuëng Sunni, 50 persen ureuëng Syiah. Yaman. Dan paling jroh dalam nanggroe Yaman adalah daerah Hadramaut, yaitu kota Tarim. Kota yang pernah geumeudoa lé Abu Bakar Siddiq watée geubaiat raja masa nyan. Nah, mandum takluk kepada Abu Bakar Siddiq, sehingga Abu Bakar geumeulakée lhée boh doa. Nyang keujeuet kota Tarim sampai inoe hat jroh that kota nyan. Tarim. Doa Abu Bakar, "Ya Allah, neubi beumakmu nanggroe nyoe." Saboh. Nyang keudua, "Ya Rasul, ya Allah, neubi beubeurkah nanggroe nyoe." Nyang keulhée, "Ya Allah, neubi keu nanggroe, kota Tarim nyoe beuteumpat tinggai para ahlul bait." Nyang keujeuet di Tarim nyan, waliullah cukup jai hinan, para habaim seb jai hinan. Teumpat persinggahan para habaim ataupun ahlul bait. Nyang keujeuet sampai inoe hat kota Tarim nyan, seb makmu geubri lé Allah, seb beurkah geujok lé Allah, dan peureuté habaim dan waliullah cukup jai hinan. Doa Abu Bakar geuteurimong lé Allah Taala. Seb beurkah nanggroe nyan di sampéng daripada dua boh nanggroe, yaitu Mekah dan Madinah. Nyang keujeuet tieb-tieb nisfu Sya'ban, para habib-habib keudeh ziarah. Peunoh kota Tarim nyan. Ya, kampung kan? Ia memakai akan kain seperpinggangan di atas tengah pinggangnya. Dipakai kain seperpinggangan kan, jadi bak gayang. Pakai kain, bukan lagée ureuëng rapai kan, oke. Makai kain seperpinggangan di atas tengah pinggangnya. Di atas, ha? Lagée-lagée model nyan lah. Na pakai kain sigoe-goe Rasulullah gaya. Keujeuet keunoe kana ureuëng pakai lagée nyan kana. Ureuëng Melayu kana pakai meunan kana. Sigoe-goe na pakai meunan Rasulullah. Ya. Ia dan para sahabatnya mengajak manusia kepada Al-Quran dan ilmu. Mengambil ia akan air sembahyang di atas ujung anggotanya, dan demikian lagi sifatnya itu tersebut di dalam kitab Injil. Kemudian Rasulullah, Muhammad Rasulullah geupeugah dalam kitab Taurat, beserta sahabatnya mengajak manusia kepada Al-Quran dan kepada belajar ilmu pengetahuan. Dan juga tentang sifat-sifat Rasulullah nyan na geuseubut dalam kitab Injil. Seluruh kitab yang geukirim, yang geuutus, yang geukirim Rasulullah lé Allah Taala kepada para rasul, mandum na geusifatkan tentang Nabi Muhammad. Memang pih hana ju kan, karena jeuet alam nyoe pih gara-gara Rasulullah. Nah, nyang keujeuet watée Nabi Adam kon, watée bak tiang aras kon, ka kalon nama dalam Lauh Mahfuz kana nama Rasulullah inan. Tulisan pertama dalam Lauh Mahfuz, apun tuléh bahasa geutanyoe, "La ilaha illallah." Diyueb nyan Muhammadur Rasulullah. Dalam Lauh Mahfuz. Wa kana min khuluqihi ay yabda'a man laqiyahu bisalam. Wa man qawamahu li hajatin sabarahu hatta yakuna huwal munsarif. Wa ma akhaza ahadun biyadihi fayursila yadahu hatta yursilahal akhizu. Dan adalah sebagian daripada perangai Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahwa ia memulai dengan memberi salam akan seseorang yang berdapat akan dia. Sebagian lom dari perangai yang baik daripada Rasulullah adalah sibeurangkasoe nyang meurumpok pasti beuseuleuem dan awai gobnyan. Karena ureuëng paling le pahala kan nyang paling awai kan? Beuseuleuem. Nah, itu tu meurumpok peusabat, "Assalamualaikum." Assalamualaikum, cepatlah. Geutanyoe, "Weh, kiban?" Hana saleuem. Perkataan yang jroh diawali dengan salam. Rasulullah pat mantong meurumpok para sahabat ataupun kaum-kaum muslimin, langsung geubri saleuem. Hana geupreh gobnyan ureuëng nyang cukup mulia, hana geupreh beujih bri saleuem deungon nyan. Ya mulia hana. Awai gobnyan. Ya. Dan barang siapa mendirikan ia akan dia bagi hajatnya itu, niscaya sabar ia berdiri hingga adalah seseorang itu yang berpaling dahulu, maka ia berpaling pula. Kemudian Rasulullah, sibeurangkasoe nyang peureulée hajat, geujak geuh bantu. Pajan geuwoe watée lheueh nyan. Nah, nyoe bantu uroe, nyoe surah nyoe. Beujeuet. Ka tajak dah bantu. Pajan barô geuwoe? Watée seuleusai. Ka seuleusai di po rumoh pih ka beuka jeuet. Barô geuwoe. Sempurna watée geubantu gob nyan. Watée geutunaikan hajat ureuëng seb sabar Rasulullah. Hana geujak-jak lé. Pengumuman nyoe na geutroyong meulasah. Poh 8 beurangkat keunoe. Poh 8 ka trok. Meunan contoh jih. Geutanyoe. Poh 11 trok dan meuawai-awai woe deh. Tajak bantu ngon hai rot na sibuk. Sa-sa sabe sibuk. Begitu peureulée geutanyoe, awai trok bantu roh tadu. Watée tajak bajih, barô trok ka talakée uroe. Rasulullah na geuajarkan lagée hana. Meunyoe ka tabantu ureuëng laén, beusaba, beuseuleusoe masalah. Jih, tok bak geutanyoe lagée bantu sagai. Tulông droe. Nyang paleng 2 jeuem lah. Jeuet siap. Begitu jikheun, nyoe ka beureh. Barô geuwoe Rasulullah. Nyan dum. Dan meudeh keumeurangkajan jih geuwoe, pang ulée alam. Peue yue kée, ka meunan? Geutanyoe, pang ulée sapeue, kon sapeue dah nyang pandai deh. Ah, erok meukarat dah. Aléh ho meukarat, wallahu alam. Uroe pre meukarat teuh. Uroe keureuja teuh kadang tajak ka keureuja. Nah, ya. Jadi bék sasabe tanyoe tabang hana taikot meusigoe bak Rasulullah. Sasabe bak WA nyang sasabe meunan deh. Ha, taboh dari kata-kata meuah nyan. Lagée meuhasi minggu kali pita se. Pajan na sero neujak sigoe. Nah. Gambar kan? Geutanyoe watée peureulée gob hana taindahkan. Begitu peureulée geutanyoe hana jijak deh. Tega hai jak bak droe. Tan teuingat 15 goe ka undang gob. Meusigoe dan tajak. Ha teuingat tanya deh. Sigoe taundang gob. Hai jak bak rumoh droe. Tega that. Padahai leubeh tega geutanyoe. Kalau geupeugah undangan apabila nyan hana mengandung maksiat inan, wajéb jak. Na tajak itu hana. Bahkan kadang-kadang tapiléh tajak ku sakét tu. Na kuah bak rumoh jih undang droe. Ka brok zan awai kon ideh. Padahai nyang tajak ureuëng gasien manok-manok na geusie. Rasulullah 2 uroe 2 malam undangan geujak keudeh. Walaupun jihidang aki kaméng teutap baju. Pakon geutanyoe hana meunan. Tetapi bak abah nyan Rasulullah. Ngon guda 2 uroe 2 malam geujak. Meuhase taduek moto lé geutanyoe, leungkap jeuet tabala moto, han ék tajak teungku. Nyan duek aneh udeb teukai nyoe. Nyang keujeuet hantom bahagia até geutanyoe. Hantom bahagia. Hana geutanom keubahagiaan lé Allah Taala bak geutanyoe. Seb teuga tabangkang Allah Taala. Peue nyang geuyue Rasulullah hana tacontohkan. Ubena kitab na geupeugah teuntang akhlak Rasulullah. Tujuan jih untuk ngat tacontohkan keunan. Tapi kadang-kadang hana tapeulaku. Ya, bah. Tapi buet lakée meu'ah. Mantong peureulée droe di nyoe. Kadang-kadang cukup aneh peureulée teuh bak buet maksiat. Tajak bak jih na phala kadang. Tapajoh khauri, tapeuseunang até jih. Tapeuseunang até ureuëng mukmin kana phala. Dan jih seunang kana phala deh na. Tapi itu talakée meu'ah, tajak ho laén. Ho laén nyang mengandung maksiat. Cukup gura akai geutanyoe. Keujih hantom paih até geutanyoe. Hantom nikmat até geutanyoe. Hantom seunang. Hantom bahagia até geutanyoe. Ya, kamoe ko? Na peurtanyaan? Cuba. Nyoe tapeuhabéh bateue nyoe jeuet. Jeuem tu habéh. Kiban? Kurang jeulaih. Nah. Kana, kana tulisannya. Gohlom lahé alam nyoe kana nur ilée nyan. Kana jeuet alam deungon nur Muhammad. Nyan ban mulia Rasulullah. Nyang keujeuet berbanggalah geutanyoe menjadi umat Nabi Muhammad. Nyoe surah gasa peugah haba, haba lucu. Tatamong gereja itu keu beuna ureuëng dalam baru lewat, cepat lewat. Nyoe tes mungkin agak trép bacut. Begitu na ureuëng dalam, tanpa tes ceken laju. Lam syeuruga na ureuëng dalam geutanyoe. Bék tamada meunan cit. Hana seumayang. Hana Rasulullah. Meunyoe tan taseumayang hana geubantu teuh cit. Ikot tes beu, hana ka ikot tes, hana ureuëng dalam. Hana si pike lé ureuëng meunan. Ikot laju. 17 boh soal yulah meunoe meudeh ka talah singét bacut, hinan dibantu geutanyoe. Beureukan jih jeuet, peuluak lé ju. Na pat bantu, nyoe jijak, na pat bantu. Seumayang tan, puasa tan, haji tan, beujakeuet tan. Beukiban geubantu geutanyoe. Ha? Nyoe ka topat ka laén. Watée geutanyoe taseumayang na tapi kureueng béreh. Puasa na pih lagée nyan geutanyoe. Geunak tiek lam neuraka, ya Allah. Nyoe ureuëng maksiat hana béreh kheun Allah Taala. Tulông ya Allah. Kheun kadang-kadang bak nyan leubeh bak laén béreh. Rot nan na pat geubela lé Rasulullah. Kan na takeurija. Cukup yakin, mungkin droen teupeue ya Allah. Yakin that keurija, bahkan malam-malam ibadah. Walaupun sigoe na riya, neuboh ata nyan lé Allah. Na pat geubantu, na takeurija. Ubena nyang geuyue tabeh teusaha mandum. Bak detik-detik bak jutuk nyang geuna geudong Rasulullah. Baik bak timbangan maupun bak titi siratal mustaqim. Ina bandu dia. Meunyoe hana seumayang, walaupun nang di mustaqim, bak tutoe nyan tak jera tadi. Mungkin kanannya lewat doa. Ha? Ya, nyoe hana buet dah salah, hancur. Ha. Ya. Elmé, ya. Untuk boh atra nyan, elmé yang pertama dengan ilmu, yang kedua dengan amal. Dengan ilmu kiban, tateupeue bahwa dengki nyan dapat jipajoh ibadah geutanyoe lagée jipajoh oleh apui akan kayée tho. Elmé meungetahui makna jih. Meunyoe hana teuabeuet, dengki geugoe hana teupeue, kana dosa dengki hana teupeue kiban. Tapi di hana teupeue, dengki menyebabkan amal ibadah geutanyoe sombong meunan cit, jipajoh amalan geutanyoe lagée jipajoh kayée tho lé apui, hana jadeh dengki lé. Tateupeue bahwa na elmé teuntang hadis Rasulullah, sibeurangkasoe nyang na sombong bacut dalam até walaupun seubesar semut sekalipun, Hareuem tamong syeuruga ureuëng nyan. Hana lé tamong lé dia. Cara peuubah. Nyang keunan lah keudua nyang dalam até geutanyoe beuseuring zikrullah. Bék seuring brok sangka. Astagfirullah. La ilaha illallah. Beuseuring meunan. Daripada tapike keu naseb udeb gob, gét tameuratéb keudroe teuh. Yang pertama dengan ilmu, yang kedua dengan amalan. Ilmu, kiban cara ilmu geutanyoe. Dumna fadilah tatinggalkan penyakit dengki dan dumna mudarat apabila dengki kepada ureuëng laén. Cara peugadôh jih. Ya. Sombong meunan cit. Cara peugadôh sombong. Beuna ilmu dia. Tapike lam até itu, peue peusombong droe. Dari mani nyang hina jeuet droe. Singoh maté lagée bangke brok keudeh lam uruek mandum. Peue peusombong droe. Peue kaya, peue gasien, peue lagak, peue brok. Meunyoe meunan na seumiké, hareuet lé keusombong deh. Pajan tateupeue ilmu nyan? Deungon tameurunoe. Meunyoe hana tuntut ilmu, hana meurumpok deh. Nyang keujeuet tu sabe dengki sabe deh. Brok zan keu gob sabe deh. Gob lewat dikeue geutanyoe itijik peue, pane cok. Ikeureuja tan, hana pri bajée barô ka brok zan gob. Padahai gob ipubloe, u jeuet ipubloe, bloe bajée barô gob saboh. Kada peugah ceumeucu. Nyang keujeuet itu meunyoe na dengki, meunyoe na adoh brok sangka keu gob, lagée haba beuklam aju. Umu barô 45 ka lagée 54. Ureuëng nyang ceuria sabe, neukalon para ulama, 78 umu ka. Sang-sang barô 52. Gleh hi. Hantom brok keu gob até. Geutanyoe kana brok até gob keu jih nyoe rupa-rupa kadang-kadang. Hana om kruop meunan dia. Hantom ceuria muka. Nan dong boh krut. Ni teubeudôk boh krut ngon boh limo. Soe galak na. Jadi yue cok. Ha, krut, krut, meunan. Ha, ceuria udeb. Antang singoh meuninggai. Tapi meunyoe ceuria geutanyoe, até seunang sabe, hantom brok sangka keu gob, cerah wajah geutanyoe. Dalam keadaan senyum sabe. Bang sihat, alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyan peue moto barô tu? Alhamdulillah. Alhamdulillah, binoe. Seunang di dia. Watée deungoe jih bloe moto barô. Minimal na pat nebeng. Nyoe ulée teupeue moto barô, tapi berapa gob? Moto barô ka sok that. Alai pajan sok hom. Sok that ureuëng moto barô. Nyan sang kredit dah. Tapeuteupat meumurau-urau ngon ranyai dia. Barô hana dengki dikeue jih pajan. Moto jipeuék geutanyoe, watée tatreun ijok péng. Na awak nyoe pat eungkoh, nyoe bujok uroe singoh beuh. Nyan hana beungéh dikeue jih lé. Nyan dub até dia. Nyang beujeuet deh. Peue droeneuh peue lôn sama. Geutanyoe, watée takheun geutanyoe, roh droeneuh roh lôn. Peunyakét nyan tapiôh. Hana geubuet. Cukôp hék taibadat, meusaboh tan tinggai. Senin Kamis hana pri tapuasa, sombong mantong lam até. Hana di. Teupluek mandum. Ha? Lôn. Lôn ka kuat beuet, Senin Kamis biasa. Kah, ka kuat ka beuet. Hana peudong puasa mé peue lé. Beungéh lam keu gob. Ka tapuasa, tapuasa laju. Di jih kadang ka muthon dipuasa, hana peugah bak geutanyoe. Di tanyoe baru lhèe uroe. Tampék-pék dikeue jih, iji hana peugah bak tanyoe sabab. Tahajud, ka muthon ibeudôh jih. Itu baru dua ke. Maka jih beudôh tahajud bak sabe. Iyalah, itu ot. Nyoe ureuëng gét até. Nyoe ureuëng brok até, mong thon ka kubeudôh beuh. Beutôi dah. Baru dua ke ka beudôh. Ka kuyue geutanyoe. Nyoe ka lagèe ureuëng meudawa baru 3 thon jak beuet. Geumeudawa ngon ureuëng 25 thon, dah nyang iem dah. Prah geutarek di tiga, empat deungoe lé dia. Meunyoe baru satu jurus tameunoe karate, bèk tatantang ureuëng ka sabuk itam. Sigoe tapak geulilang lueng idéh aju. Sabab ureuëng ka carang-carang hana bagah-bagah iem droe. Pajan baru geulawan, ka iteubiet darah lam gusi. Nyoe mantong jithoh geudeungoe. Tonton dia. Hana bala-bala. Geutanyoe, manok keuruek, hut. Nah, manok, manok, eh. Ka hut beuna geutanyoe. Ha, dupak peubuka lé jurus nyan geutanyoe. Meunan tidak buet. Begitu salah ureueng, kan pepep geutanyoe. Ya, beuna, eh. Nyoe, itu arti ureueng keurumpah. Ureueng göt. Ya, meunan, Pak Mustaqim. Jadi, ilmu yang pertama, yang kedua amalan. Nyoe teukeudi han trok untuk ka dengar. Dan tiada mengambil oleh seseorang akan tangannya, maka melepaskan ia akan, dan tiada mengambil oleh seseorang akan tangannya, maka melepaskan ia akan dia, hingga melepaskan oleh seseorang yang mengambil akan tangannya itu. Watèe umat jaroe. Siap watèe umat jaroe. Pajan geupeuleueh hari hana peuleueh. Bah peuleueh lé ureueng laén awai. Baru peuleueh gobnyan. Siap umat jaroe, siap umat jaroe. Peuleueh lé ureueng, baru peuleueh gobnyan. Hana geutarék awai that. Nyan bak Rasulullah. Siap umat jaroe gobnyan. Peuleueh lé ureueng laén. Karena umat jaroe ka lheueh phala. Maladôm kadang-kadang na teungku-teungku, na abu-abu watèe geutarek keunan. Karena mungkin gobnyan hana pingin, gobnyan kon ureueng mulia that, kadang nak coh han geubi. Geutarek, kon geubeudeun nyan. Tapi nyoe sunggoh meunan umat jaroe geubeudeun. Na sahabat Rasulullah, peuleueh lé ureueng baru peuleueh gobnyan. Nah. Nyan cukée meunan. Jelas meunoe ju, beubengga meunoe. Nyoe peutek meunan nyan, lagèe umat jaroe dendera ék nan jih. Kopi ka baroe jih kabeh. Mantong peutek meunan. Kok jai. Ha? Hanjeuet dah. Takalon ada ureueng. Mama jaroe. Ka baju dua ureueng. Ha? Nah, okey, ha? Ha. Nyan lagèe ureueng. Memang hana mangat dong mak jaroe. Pada dek hai. Dia meurumpok ngon ureueng lagèe hana serius. Pakon paléng nyan. Dari tadi hana baju baju dah. Ya, kat malèe baju kan? Mak, mak jaroe, mak jaroe ju. Jalan mantong. Ha? Benci ruman. Nah, gitu karena até mantong, bro. Karena benci keu ureueng laén. Tapi nyoe até gèt, hana meurusan ngon ureueng dia. Mandum gèt teh. Trok ureueng nyang pernah titip uroe jizalimi geutanyoe. Na geubi beungèh Rasulullah hana. Kiban cit, leumah ureueng nyan. Teuh ureueng pok teuh, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka lheueh bu, ka lheueh, ka lheueh bu deh. Bu-bu lom tapi. Trek-trek ka jipike lé ureueng nyan. Kukheun keu jih tiep uroe. Dan geuteupeue watèe kukheun nyan. Tapi bu-bu, hantom beungèh. That jan ka kheun lé, keu meunan jipike lé ureueng. Ha, ha. Keu meunan, ungkot neubi ka meunan kheun mah. Nyoe kuat keu kok keu rata kawoe yu. Kujak bak teungku nyan, trok keudeh ucok uroe. Tega that ngon ék minyeuk geubi bu droe. Geupajoh ék minyeuk kiban muloh geujok geutanyoe. Keucuali ka telepon, nyoe kujak baron bu, geusiapkanlah biléh-biléh. Nyoe tiba-tiba ka trok geutanyoe keunan. Nyan teungoh peujubu. Ah, peujubu ju lé. Ék minyeuk lagèe buet droe kaju. Udah geubi teuma laén nyan. Cit nyan geupajoh. Geupajoh boh limo. Kapreh lé kok mita boh apel, hana mungken meunan. Mang geutanyoe mantong nyang abah diceubeuh meunan peugah bak gob. Cukôp galak dah tapeugah bak gob. Tafitnah ureueng cit galak. Taseumayang bai na pre. Na keupeue. Wa kana idza laqiya ahadun min ashabihi bada'a bil musafahati, summa akhadha biyadihi fasyabakahu, summa syadda qabdatahu 'alaiha. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila berdapat akan seseorang daripada sahabatnya, maka memulai ia akan berjabat tangan akan tangan seseorang itu. Maka dipanjakannya akan tangannya dengan tangan seseorang tadi, kemudian maka sangat digenggamkan atas tangan seseorang itu. Sangat digenggamkan. Watèe peugah sangat, kok cukup rapat. Jadi, watèe meurumpok ureueng Rasulullah langsung mat jaroe. Assalamualaikum, langsung mat jaroe. Nyang geumat erat geugenggam. Rino sangat digenggamkan atas tangan seseorang itu. Kon sangat dipetekkan, sangat digenggamkan. Kecuali nam tuléh inoe sangat mempetekkan jarak jauh, hana. Sangat digenggamkan. Nah, Rasulullah. Lôn di komplek lôn na sidroe, cukup ureueng watèe mak jaroe dia. Ulèe-ulèe banggok dia. Kadang-kadang khap-khap tiga dia. Gak boleh. Ureueng phom dak ya. Ureueng agama kan apa kan? Mak jaroe dia. Dumpak meurumpok. Kadang-kadang jaroe-jaroe dia meunyum ke dia kan. Ya, kan? Meunyoe ureueng mak jaroe peutek, geuulang siuteuk ke. Gak cok jaroe nyan. Ya, geutiup bak malam. Nyoe keuh nyan tiup. Deungon peutek meunan. Hai, hai, dang, dang ilèe. Dang, dang ilèe. Ha. Dendera di uroe. Ka kan? Nyan bak Rasulullah. Wa kana la yaqumu wa la yajlisu illa ala zikrillahi ta'ala. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tiada ia berdiri dan tiada ia duduk, melainkan mengucap zikrullah ta'ala, yakni adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu membanyakkan akan zikrullah ta'ala pada tiap-tiap kelakuannya itu. Rasulullah, peue sira geudong, sira geuduek, nama kelakuan geuh nyan, bermacam kelakuan geuh nyan, membanyakkan akan zikrullah pada tiap-tiap kelakuannya itu. Watèe takheun pada tiap-tiap kelakuan, baik geudong, geuduek, geuéh, apapun bentuk geuh nyan, tetap ingat kepada Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Lah beutôi. Subhanallah, subhanallah. Pokoknya jih zikrullah. Nama kata-kata ingat kepada Allah Ta'ala, nyang keu nyan sabe. Tapi kadang-kadang na ulama nyan keunan. Mat taseubeih nyan, peugah haba, peugah haba ju, nyan, buet droe ka ju. Ha, haba geuh nyan ngon tanyoe peugah laju, até zikrullah, zikir kepada Allah Ta'ala. Hana sia-sia meucut. Haba geuh nyan nasihat kepada geutanyoe, meunoe-meunoe nyan, bong tabah jak aju. Até maén. Hana seumike até teuh pane awak nyoe gura that hian na. Nyoe geutanyoe, kuneng that mata, sang deuk nyoe ka kubi bujih lôn deuk. Seumike ngon koi deh. Udah jak boleh. Jadi Rasulullah hana. Sira geudong, sira geuduek, nyang mengucap zikir kepada Allah Ta'ala. Zikrullah. Wa kana la yajlisu ilaihi ahadun wa huwa yusalli illa khaffafa salatahu wa aqbala alaihi faqala alaka hajat fa iza faragha min hajatihi ada ila salatih. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam tiada duduk seseorang kepadanya ketika ia sedang sembahyang, melainkan meringankan ia akan sembahyangnya itu, lalu berhadap ia atas seseorang itu, maka bersabda ia, "Adakah bagimu hajat?" Maka apabila selesai daripada hajat seseorang itu, maka kembali ia kepada mengerjakan akan sembahyangnya itu. Apabila Rasulullah trok ureuëng kan seposisi dengan sembahyang sunat mesti. Nyang sembahyang wajéb keu payah sempurna, hana peuringan. Bèk peuringan lam leupah jih kan. Nyoe trok jamé tiba-tiba, itu kadang-kadang teungoh puta duha ataupun sunat lah cerita jih. Bila geutanyoe biasa seumayang, na takheun Allahu Akbar kabira, ayat full. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, lhèe geu. Na jamé sekhusyuk-khusyuk taseumayang. Bila na ureuëng assalamualaikum, kai teungoh lam rumoh. Kheun peurumoh geutanyoe, "Entamong, abang teungoh geuseumayang," teumeunan. Mi walaupun sekhusyuk nyan deuh deungoe lah. Watèe nyan geupeuringan jih seumayang. Makna peuringan geupeuwajéb-wajéb mantong aju. Nyan ayat bismillah, Fatihah langsung rukuk tiga sapu aju untuk ya sambot jamé. Kiban? Watèe sambot jamé, kiban assalamualaikum, mubat jaroe segala macam, peue na hajat. Watèe peugah nyoe meunoe-meunoe Rasulullah, selesai. Kembali kepada berbuat ibadat. Ya. Karena jamé, peumulia jamé pih cukup luar biasa cit. Bèk sok teuga that ibadat geutanyoe. Deuh seumayang sunat hana peuringan lom, meuratéb lom 2000 teuk. Jamé ka tho bak Ibrahim deh. Meuteu'oh. Warak geutanyoe meuteu'oh. Ahli ibadat. Jamé-jamé ka hék bak Ibrahim. Nyan hana geuyue meunan. Ya. Na masa geutanyoe taibadah cukup krak, na masa tapeuringan. Pajan watée lagée nyoe? Assalamualaikum, waalaikumsalam. Tu teungoh tapuasa uroe Hamèh. Teungku, jak u rumoh sa, cok uroe nyoe. Hai, droeneuh sidroe. Ideh na dua droe duek, ka lôn peugah. Na khanduri bacut. Nyan kiban, eh? Jak aju, trok keudeh buka puasa aju. Cok uroe nyan. Bék tapeugah bak nèk nyan, lakée ma nèk, puasa, Kamèh uroe, Kamèh uroe. Putôh asa geuh nyan. Nyang puasa sunat keucuali teukaza puasa. Lôn lakée meu'ah, sudah. Lôn kaza puasa Ramadhan ata 10 thôn ka lalu. 10 thôn ka lalu. Kaza laju keudeh. Jeuet. Meunyoe teungoh tapuasa sunat, sunat buka watée posisi lagée nyan. Kon seukeudar buka-buka mantong hana pahala. Pakon sunat buka? Menyenangkan até ureuëng muslimin. Pruet trok na pahala lom ideh. Tapeuseunang geuh nyan. Geutuléh puasa sunat geutanyoe, walaupun puasa 3 uroe. Tujuan jih. Gampang kan? Sok meunan. Senin lakée meu'ah. Lôn ka biasa Senin Keumèh. Geujak undang lôn Selasa. Duek keu nyan lom. Muda, seurapa jeuet lom. Neutuléh tanggai watée neuundang lôn. Selasa, Rabu, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin lôn puasa. Nam phom, duek lom. Seumeu udeb hana geuundang lé droe nyan. Habéh dong khauri. Teukeudi hana ureuëng laén, kupajoh keudroe ku. Nyang droe hana geuundang. Ho tajak maloi deh. Sok meunan deh. Sok malém hana pucak meunan tiga ke. Nah. Wa kana aktsaru julusihi ay yansiba saqaihi jami'an wa yumsika biyadihi alaihima syibhal habwah, wa lam yakun yu'rafu majlisuhu min majlisi ashabihi, li'annahu kana haitsu intaha bihil majlisu jalasa. Dan adalah kebanyakan duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu bahwa mendirikan ia akan dua lututnya sekalian dan memegang ia dengan kedua tangannya itu atas kedua lututnya itu, seperti habwah, yakni seperti kain yang diikatkan daripada belakang kepada lututnya. Dan tiada diketahui ketentuan tempat duduknya daripada tempat duduk sahabatnya, yakni tiada beza tempat duduknya itu daripada tempat duduk sahabatnya, duduk segala sahabat itu. Karena bahwasanya sekira-kira barang mana kehinggaan dengan dia tempat duduk itu, di situlah ia duduk. Kemudian Rasulullah kebanyakan watée geuduek lagée nyan mendirikan akan lututnya, kiban? Peudong tu nah. Meunoe, wa tu meunan, eh? Meunan kan? Jadi seolah-olah lagée ureuëng ikat, inoe peugah, seperti kain diikatkan daripada belakang kepada lutut. Lagée taikat keunoe keunan. Ha, seolah-olah jaroe nyoe lagée kain ikat lah meunan. Hana sering si meunan. Dan dalam majelis hana teuduek meunan. Teugantung kiban kan. Ha. Nyoe itu kon buleuen 12 taduek lagée nyoe kan. Rumoh tireh breuh tan meunoe taduek nyoe. Top, top aneuk peugöt tan péng. Ipeugah lé ma aneuk miet breuh hana lé. Ujeuen deungon itu. Teupaksa beudôh wa teuôt. Pakon duek meunan? Lagée Rasulullah meunoe geuduek jam. Padahai teungoh duek. Watée seunang, hana lé duek meunan. Lam ujeuen tajak. Meuduek di rumoh dah. Kemudian Rasulullah lom, tiada diketahui ketentuan tempat duduk Rasulullah dalam majelis. Kadang-kadang ho jak, peue na beumeucéh inan hana. Pat nyang paih inan geuduek ju. Bilang sahabat, Rasulullah inan, inan geuduek ju. Hana meucéh na. Pat nyang paih watée trok keunan dalam majelis, inan geuduek ju. Kecuali ka peumulia lé sahabat. Lagée itu peumulia abu-abu atau para ulama kan. Ha, abu, keunan. Bak kasut. Nyan, geutanyoe kon lagée gobnyan. Keunoe bu, geutanyoe ka hana mungken meusti tapeumulia ureuëng. Keudeh bu bak dapu, ka hana mungken. Gura that-that. Nyang peureulée peugah, teukeudi hana keujadian meunan, geuduek barang kapai. Nyan ban tawadhu Rasulullah. Ai, hana ka suhu, hana meunan. Lam majelis. Nyan ban luar biasa. Hana keuteuntuan pat geuduek. Karena bahwasanya sekira-kira barang mana kehinggaan dengan dia, tempat duduk itu, di situlah ia duduk. Sama-sama kan? Lam majelis sama. Hantom Rasulullah geupeurayeuk kah bupati, kah gubernur, hana. Lam majelis sama tu. Kaya hideh, kaya rumoh hideh, kah inoe. Hinoe gasien, budak, sahaya, ureuëng agam inoe sama tu. Dalam majelis. Peurayeuk droe dalam majelis, dalam pengucap itu. Beumulia lôn, nyan ureuëng sombong nyan. Pakon kubi kabeuet, siapa-siapa atai lôn, hana boleh peugah nyan. Hai ék bèk jieb. Rasulullah ka meunan nyan. Hai ék makanan nyan, hana geucela makanan nyan, tapi hana apa, hana pajoh. Bakalan tuboh geutai, hai ék hana pajoh. Geutam ureuëng pajoh pih hana. Lagée sahabat pajoh biawak kan? Biawak Arab, kon biawak inoe. Rasulullah geutam hana. Nyan menandakan bahwa jeuet pajoh biawak nyan. Takrir berarti. Geutam hana, geuyue hana. Berarti jeuet. Ya. Lagée tanyoe peubuet keunan nyang hana bak Rasulullah. Nyang ka ipeugah lé ureuëng jinoe bid'ah, dalal, macam-macam. Jinoe ka takalai tengok. Lam Quran memang teukeudi hana geuyue ata nyan. Rasulullah juga hana geuyue. Geutam juga hana, lam Quran hana geutam ata nyan, lam hadis hana geutam. Geuyue pih hana, bak teungoh-teungoh na mubah bak ata nyan. Jeuet berarti. Saboh peukara lam Al-Quran hana geuyue ata nyan. Geutam juga hana. Hadis Rasulullah geuyue tan ata nyan. Geutam juga tan. Na peuteungahan. Di antara haram dan wajib na saboh teuk huköm mubah. Huköm mubah jeuet peubuet. Bila watée tapeubuet nyan meungandung keubaikan, na pahala. Ban takeurija itu saboh sesuatu, lam sesuatu takeurija nyan nyang hana geupeurintah, na lam nyan la ilaha illallah, na geuyue la ilaha illallah. Ka na pahala. Nampak kan? Nah. Wa ma ruwiya qattu madda rijlaihi baina asabi hatta la yudayyiqa bihima ala ahadin illa ayyakunal makanu wasi'an la daika fih. Wa kana aksaru ma yajlisu mustaqbilal qiblati. Dan tiada dilihat sekali-kali akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu melunjurkan akan dua kakinya pada antara hadapan segala sahabatnya, hingga jadi sempit dengan kedua kakinya atas seseorang, melainkan jikalau ada tempat itu luas, sekira-kira tiada sempit di dalamnya. Dan adalah kebanyakan duduk Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menghadap ia akan kiblat. Kemudian Rasulullah hantom geunyue aki geuh nyan. Pernah pulang kadang-kadang tempat sempit, tapak-tapak tu gob. Kecuali tempat luwah. Jadi hana ureuëng kelak tanyoe aju meunan kan, hana meutapak teugob lah. Beuna adab bacut. Dia teugob pernah tapak, ngot-ngot lom, keumbang aki, beno ceumeuka. Ngot-ngot teungoh gob teungoh baju rudi. Pok rudi baju dawa. Ikalon keumbang meukilat inoe ki tengok kan. Wet-wet lom meunan. Ha. Cagruk rhot tanca bak babah. Nyan ban tabayang sesuatu dalam meukilat nyan. Rasulullah hantom geulunjurkan kaki di depan para sahabat. Apalagi tempat yang sempit, tapi dak nyoe tempat luwah, na masalah. Kemudian Rasulullah kebanyakan watée geuduek nyan menghadap kiblat. Oh, lam geujak, trok deungon sahabat, "Inoe ho kiblat?" Nah, pertanyaan. Geuduek ju rot. Kebanyakan, makna kebanyakan berarti na geuduek nyang hana hadap kiblat. Tapi meunyoe mudah untuk menghadap kiblat, hadap kiblat. Nah, tapi meunyoe peugah mengekali menghadap kiblat, berarti tasabe. Watée keubah kebanyakan, berarti na sigoe hana hadap kiblat. Nyang boleh peugah Rasulullah kebanyakan duduknya menghadap akan kiblat. Ya. Wa kana yukrimu may yadkhulu alaihi hatta rubbama basata saubahu. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memuliakan seseorang yang masuk atasnya, hingga terkadang menghamparkan ia akan kainnya bagi seseorang yang tiada antaranya dan antaranya kerabat dan bukan sepersusuan, maka mendudukkan ia akan dia di atas kainnya yang dihamparkannya itu. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam lom geupeumulia ureuëng trok bak geuhnyan. Walaupun nyang trok nyan saudara geuh kon, adoe geuh kon, wajéb hana aju nyang saboh darah ngon nyan. Ataupun saudara sepersusuan, nyang kon saudara seuridha dan kon saudara kandong. Sibeurangkasoe nyang trok kadang-kadang hana ija laén, ija droe geuh nyang geupakai bak badan, geuleueng untuk ngai duek jamé. Nyan dub geupeumulia jamé lé Rasulullah. Peue nyang na nyan geubeuet. Karena geutanyoe sunat tapeumulia jamé, tabeuet nyang lagak nyang tamiliki lé geutanyoe. Putra ukan ié putéh, beuet ié putéh. Nam padit macam di rumoh teuh. Kupi na, susu na, jus na. Peue ni jép, cuba. Peue susu, peue kupi, peue teh. Ha, geutanyoe nyang watée geutaba lagée, piléh nyang teungoh geutaba nyan. Nyoe geutaba, peue ni jép, susu, kupi, peue teh, boh drien ilôn, boh drien lagée nyoe. Meunyoe boh drien ka keuneuk seutop moto, nak woe aju geude. Peue-peue geutaba nyan suôt, ilôn susu. Ambé lôn tan boh. Ilôn teh, siap peugah. Cukôp jai phala ureuëng peugah nyan. Ureuëng peumulia jamé lé that phala. Nyang keujeuet Rasulullah kadang-kadang buet droe. Na jikheun lé sahabat Rasulullah, "Keupeue mudah droe?" Hana soe kheun. Karena Rasulullah, karena peuté sahabat geuteupeue bahwa peumulia jamé, walaupun Rasulullah sekalipun, phala luar biasa. Maka jih sahabat sibeurangkasoe trok lagée nyan. Geuleueng tika, geuleueng ija nyang geupakai, geuleueng, peuduek geuleueng. Nyang mulia jamé. Kadang-kadang nyoe masa sahabat, na makanan sampai-sampai hana pajoh keudroe demi jamé. Maka geutanyoe kon meunan, bèk sampai jeuet keu fitnah, sigoe hana jeuet peugah meunan. Lagée peugah lam kitab cit. Apabila geutanyoe mantong na aneuk ubit, peusé saboh bangkong keu jih watée woe sikula, ataupun jiwoe beuet. Bèk sampai ideungoe na boh lukak boh deueng mak keuneuk peugöt keuneuk beungoh. Trok jamé, bèk abéh tabeuet. Sediakan dua mangkong untuk aneuk geutanyoe watée woe sikula. Nyang laén tabeuet keu jamé. Hanjeuet mandum. Nyoe mandum tabeuet, ho padum meunoe? Beuet jamé, di jamé nyan beurangkaja jak. Ka keuneuk jamé. Keuneuk peugah dikeue lagée nyan kan? Takot jeuet fitnah aneuk geutanyoe keupada jamé nyan. Peumeukleh bacut. Baru tabeuet laén keu jamé. Bèk thom mandum. Hana woe-woe, basi jih. Ha? Kiban? Tiga nyan bika mulai baroe hana pujoe bu, bah habéh teuma. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam melebihkan orang yang masuk kepadanya itu dengan memberi ia akan bantalnya yang ada di bawahnya. Maka jikalau enggan seseorang itu bahwa menerima akan dia, maka sesungguhnya memberikan ia akan dia hingga memperbuat seseorang yang itu akan dia. Nyoe jameun, meunyoe ureuëng Arab, neukalon, bak TV atau bak YouTube, ureuëng-ureuëng Pakistan, ureuëng Afghanistan. Awaknyan jareueng kursi-kursi lagée tanyoe manyang, kana? Kursi miyueb, di nyan bantai, kursi nyang lagée duek simpan meunan. Hana, oh, noe lah manyang jih. Nyoe na bantai. Ureuëng Arab ka lheueh meunan nyan. Jadi watée trok jamé, nyang geuduek droe geuh, geuduek keudeh saboh teuk, nak manyang lom. Meleubihkan ka dageng saboh, ideh saboh, tamah saboh teuk. Bila han jiduek, cok, cok. Meunan. Nyan Rasulullah. Nyan ban peumulia ureuëng trok rumoh gobnyan. Nya, di na kadang-kadang na peumandani ataupun ambal-ambal kan, di ateueh nyan na bantai, empuk di bantai. Jinoe kon kursi nyan, kursi tanyoe. Nah, ureuëng Arab hana le, na si nyang kursi-kursi macam nyoe na. Tapi ureuëng rawai mandum duek agak manyang bacut. Nah, geujok bantai lé Rasulullah kepada nyang na di bawah gobnyan. Kadang-kadang si saboh tok gobnyan. Geujok kepada jamé. Hana duek, beusampai itu. Nah, nyan bab mulia. Geujitong meunyoe tajak ubak rumoh ureuëng, bila na lagée nyan, cok ju. Karena tujuan nyan nak peumulia geutanyoe. Begitu lagée nyang geupeulaku, pahala le that nyan, bék tulak-tulak. Uma na mataga nyoe cok uroe ka, bu bak droe, pajoh ju. Tika tajak paih cok uroe, na keu meunan lom. Siteungoh 12 ka tarancang awai keu rumoh. Hai, keudeh. Di baju bula. Trok keunan na keu lom, uma na mataga nyoe. Teukeudi, oh, ka na woe ju keudeh. Ka meukarat teuka. Teumpat yue woe. Nah, jadi bukan tadi, baju ju. Baju bula. Insya Allah. Bék tamah lé, memang ka kupreh nyang ka bunoe. Bék tamah lé meunan. Nah. Wa mastasaghahu, dan tiada menuntut perhatian akan dia oleh seseorang, melainkan hingga ia bahwasanya ialah terlebih mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada segala manusia, dan tiada menuntut perhatian akan dia oleh seseorang, melainkan hingga bahwasanya ialah yang terlebih mulia kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada segala manusia, hingga memberi ia akan tiap-tiap seseorang yang duduk kepadanya akan bahagian daripada pihak kemuliaannya, hingga adalah majelis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, dan pendengarannya, dan ceritanya, dan lemah lembut kelakuan, dan perhatiannya itu memberi kesukaan bagi segala orang yang duduk kepadanya. Seunang ureuëng bak majelis Rasulullah. Rasulullah tiada menuntut perhatian kepada akan dia oleh seseorang, melainkan hingga bahwasanya ialah yang terlebih mulia. Geuhnyan ureuëng leubeh mulia. Na peureulée geuhnyan peumulia? Hana. Bila dalam majelis nyan Rasulullah na peumulia ureuëng, hana geupeusama. Bila pih geupeumulia ureuëng teurimong. Kadang-kadang soe trok para gubernur, mulia, keunoe gata. Keunan lagée nyan. Keunoe gata. Mandum mulia. Sama geupeusama. Geubeuet kupi sama, geubeuet kupi mandum. Sehingga watée geuceurita lé Rasulullah, kelakuan Rasulullah, lemah lembut kelakuannya, segala macam perhatian Rasulullah, majelis mandum seunang. Nyoe teuh kadang-kadang bak beda ureuëng, hinan gura baju. Keuseuring taceurita, trok ureuëng kaya ataupun beugöt beda. Hai, hai. Kalian dika ju lé, kupi cepat ju. Trok ureuëng gasien, meuta-eu tan. Nyang keudit dalam majelis tanyoe, na nyang glak keu geutanyoe, na nyang hana. Pakon? Karena itu hana tapeusama. Mulai duek rumoh tanyoe. Beugadôk ureuëng gasien tu hana galak. Ka trok jih teukaru mantong. Pulo aneuk jih meh ku udang, pa kuteuk, empat pek sidroe dia. Sama ju mantong. Meunyoe geutanyoe nyang jak jamé pih, keunan teumiki si. Ka ta-eu aneuk dicancang keunoe keudeh. Rindu lé pruet. Bék puang na tiep rumoh gob. Sama-sama meuadab. Ureuëng nyang po rumoh geujaga geutanyoe, nyang geutanyoe geujaga po rumoh. Jadi seunang dalam majelisnya, dalam perhimpunannya. Dan adalah majelisnya serta demikian itu majelis haya dan tawadhu, yakni adalah tempat perhimpunan orang yang duduk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu, yaitu sekalian orang yang pemalu dan orang yang merendahkan diri, dan tempat adab, dan tempat sopan, dan tempat amanah, yakni tempat kepercayaan dan tempat rahmat daripada Allah Ta'ala. Seperti firman Allah Ta'ala, "Fabima rahmatin minallah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min haulika." Maka dengan rahmat daripada Allah, kepada Allah Ta'ala, lembutlah kelakuanmu dan perangaimu dan perkataanmu, ya Muhammad, bagi mereka itu, yakni bagi segala manusia, dan jikalau ada engkau keras perkataan dan jahat perangai, lagi keras hati, niscaya bercerai-cerailah mereka itu daripada kelilingmu. Ya, jadi geupeugah lom bahwa adalah majelis nyang trok bak Rasulullah, majelis ureuëng-ureuëng nyang na malée mandum. Haya, majelis malu, dan ureuëng trok bak Rasulullah mandum ureuëng-ureuëng tawadhu. Ka lagée watée nyoe. Malée dan meurendahkan diri dan mentang-mentang kaya. Geutanyoe ureuëng meuileumé, sok pandai trok majelis. Droe kula tacerita kreueh geutanyoe. Majelis nyang trok bak Rasulullah hana meunan. Mandum ureuëng peumalu. Hana embong maksud jih. Ka malée han jipajoh bu ka meunan. Hana peugah engkeu-engkeu. Hana sok, hana sombong. Kemudian majelis tawadhu, merendahkan diri mandum. Bapak na teumpat duek hinan duek ju. Hana peue teumikir. Ulôn kaya, ideh teumikir kaya rumoh droe teuh. Ideh mangat kuduek bak rumoh droe teuh ideh. Keu watée tajak bak gob. Ka kan? Kemudian majelis Rasulullah lom, ureuëng-ureuëng nyang meuadab, nyang sopan. Leubeh-leubeh dalam majelis ilmu lagée nyoe. Geutanyoe beumeuadab, beusopan dalam majelis. Bék teungoh geujelaskan hadis lé Rasulullah. Nyoe surah jinoe, teungoh tabeuet, teungoh tabuka balah WA geutanyoe. Pat jiduek iéleumé lam tuboh geutanyoe. Ka jeuet sering meunan. Ustaz nyoe keu le takeulong lam masjid. Ustaz sibuk geujelaskan, inoe sibuk ngon WA, ngon Facebook, lé game sidroe. Meutapupée tanyan Teungku. Nyan model nyan Teungku, hareuem jitamong iéleumé lam tuboh ureuëng nyan. Begitu geuteubiet, meusikrek dan geuteupeue. Hana adab. Hana sopan geutanyoe. Majelis beulagée majelis Rasulullah. Ureuëng jak keunan tawadhu, sopan, meuadab. Mandum lagée nyan. Meunan geuyue Rasulullah dalam majelis ilmu. Kadang-kadang tatamong dai deh. Teumpat madang na tapi hana. Peugah di luwa. Na lôn kalon saboh bak meuseujid. Di teungku nyan ca-cu, ca-cu ngon mé pong, pong, pong. Ideh bak drai, peugah haba ureuëng keudroe. Bah-bah keureuja kadang raya tu nyan. Geudok kepada geuh, na ibu payah nyan duduk. 100 thon umu teuh, man 100 thon daya beuet, meusikrek dan iéleumé itamong tuboh teuh. Pakon? Karena hareuem itamong. Meunyoe ka tajak, beuyakin tanyoe. Ya beuet, dumpat jeuet, kam jinoe. Dumpat jeuet tahadiri majelis taklim, bila ka tajak, bék karena hana mangat. Bismillah di rumoh ka na tuntut iéleumé. Trok keunan beuyakin teuh. Peue sijeuem, peue 2 jeuem, peue teungoh jeuem, terserah trok keunan. Hana peue pike laén. Nyoe ka tajak. Lagée yakin takeurija kana. Mulai poh 6 tuboh poh 6 takeurija jeuet lagoe. Han tajeuet wa-wa meusigoe. Ya takot peucat. Pakon keu Allah hana ya bacut pinéh. Taduek ka. Lah apa-apa ka. Ayo pergi lah. Kan? Lebih benar. Meuadab. Jadi teumpat adab, teumpat ureuëng peumalu, teumpat ureuëng tawadhu, dan teumpat amanah, dan teumpat rahmat majelis nyoe. Nyoe majelis pengajian, nama majelis pengajian, nyan teumpat rahmat geujok lé Allah Taala. Nyang keujeuet firman Allah Taala, "Fabima rahmatin minallah linta lahum." Peugah bak Muhammad, "Maka dengan rahmat Allah, lembutlah kelakuanmu, lembutlah perangaimu, lembutlah perkataanmu, Muhammad. Bila engkau keras perkataanmu, keras hatimu, ureuëng bercerai-berai daripada kelilingmu." Jadi, keumandua hinoe boleh peugah. Nyang po majelis beujroh akhlak geuh, nyang jak keunan juga beradab. Meunyoe hana, hana beureh. Teutap mandua. Nyan firman Allah Taala kepada Rasulullah, "Jika engkau keras hatimu kepada manusia, keras perkataanmu, jahat perangaimu, niscaya bercerai-cerailah mereka daripada kelilingmu." Ada. Nyoe keujeuet kana ureuëng Padang Dayah kana. Hai jak bak keudeh jak. Kreueh até geuh nyan pane jak keunan. Keubeue jikeumubang, meunyoe bak cikubang nyan leumbut. Beugitu jikeumubang na duroe beudôh. Beumaté hai keumubang lé nyan. Nyang keujeuet geutanyoe po kubang, beugét-gét tajaga kubang keubeue nyan. Pakon hai jak rumoh kèe sigoe lé ureuëng. Trok keunan tapupèe dah ureuëng nyan. Meutayue tamong tan. Lagèe hana suka watèe jak ureuëng nyan watèe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, tamong." Cara jaweueb. Itamong bèk hana mangat. Si A iduek, "Meulakèe meu'ah. Poh kudum tan na jamé rumoh." Beudôh. Geutanyoe muka hana paih. "Waalaikumsalam, oh, man tamong." Oh. Sikali lagèe feeling trok droe uroe nyoe. Seunang até gob. Uroe nyoe pih na reundang di rumoh. Memang ka paih that lah. Na seunang até ureuëng. Jitelepon ngon, keunoe ka jak aju. Ka telepon lé. Ya. Seunang até gob. Meudua jeuem bèk duek inan tu. Hai depan rumoh Sherlock lom. Peue na inan RD, G, RD, reundang. Ya. Rahmat tu. Trok jamé u rumoh, rahmat geukirém lé Allah Taala. Trok jamé. Putra rahmat, umu panyang, raseuki trok tanyoe. Rahmat jih. Putra lé jamai nyan tanyoe. Nyang keujeuet rumoh terbaik yang sering dikunjung ke rumahnya. Sering ureueng jak keunan. Nyoe meulalat tai tamong keunan. Pakon? Karena watée tu ureueng hana galak lé nyan. Pakon hana galak? Penyebab utama kadang hana galak dari geutanyoe jamé pina. Tajak teungoh gob sibok. Ka teupeue poh 2 geuh nyang geuéh, tatutop pintoe. Assalamualaikum. Beudôh hai, buéh sabe. Poh 2 gob ka istirahat. Tajak lam poh 9 nyoe hana. Nyoe surah jom keunan telepon. Lôn nak jak silaturahmi keunan kangen that keudroe. Peue na sibok? Jeuet hai. Meucue tajak. Uma lakée mak, enteuk poh 2 neujak. Poh 2 jak. Jinoe kana pat tanyong. Sama-sama madab lé. Lagée peugah inoe. Nya, kampai lé. Pencerah. Hana masalah. Ini galak deungoe, galak jadi. Mampu. Sigoe teulak kan, Abu, sigoe teulak kan. Walaqad kana yad'u ila, dan sesungguhnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil akan sahabatnya dengan kinayah, yakni dengan katanya, "Ya Aba Pulan," jikalau laki-laki, ataupun "Ya Ummi, ya Ummi Pulan," jikalau perempuan, karena muliakan bagi mereka itu dan supaya mencenderungkan bagi hati mereka itu kepadanya. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi kinayah akan seseorang yang tiada ada baginya kinayah, dan adalah diseru oleh orang dengan barang yang diberi kinayah akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam itu. Rasulullah watée geuhôi ureuëng dengan lafaz kinayah, hana geuhôi nan. Kadang-kadang na aneuk ijak Abdul Muthalib, "Ya Aba Abdul Muthalib." Nyoe surah di dayah, hana geuhôi nan hideh. Meunyoe geuhôi Teungku pat tinggai, Pidie Jaya, Teungku Pidie Jaya. Kadang-kadang ka 5 thon inan, tai teupeu nan tanyoe lé ureuëng. Karena watée geuhôi Teungku, Teungku Pidie, Teungku Pidie Jaya. Teungku Abeuk Geulanteue, karena ampok gampông Abeuk Geulanteue kan. Teungku Abeuk geuhôi tu. Ya. Teungku LA beutôi kan? Jadi geuhôi nan gampông ataupun nyoe kana aneuk deuh Abu Si Nazir, ya kan? Soe nyan? Abu Si Zulfikar. Wahai Abu Si Amar, nyang geuhôi lé ureuëng. Aba Amar. Ha, mana? Kinayah. Man tahôi itu. Maka jih watée geuhôi ureuëng lé Rasulullah sopan. Sopan. Umu di bawah nyan geupeudroe. Ha, na neujak contoh jih meunan. Geutanyoe di ateueh geutanyoe umu, peue na kajak? Meulimong tan sopan. Kadang-kadang umu abang nyan santet ngon umu ayah geutanyoe, tapeukah keu jih. Teukeudi keu abang nyan, "Hai, ayah kah, tuha kèe ngon ayah kah?" Peue sa kapeukah kèe. Pat iduek adab droe. Kadang iduek hana adab deh. Dan kalau nyoe lôn beukhèk ureuëng inoe, karena ureuëng inoe kadang-kadang ureuëng-ureuëng ka rayeuk, "Kamu nggak beri, kamu." Ipeukah, hana adab. Rasulullah cukup peumulia watée geuhôi ureuëng. Kadang-kadang geuhôi abu aneuk miet. Kadang-kadang meunyoe hana aneuk miet, geuhôi nan laén. Pun nan gampông. Nyang keujeuet uroe rawai kadang-kadang leubeh tateupeue nèk geuh nyan ataupun gampông geuh nyan. Imam Syafi'i nan geuh nyan Muhammad bin Idris, tapi terkenal Syafi'i karena tinggal gampông Syafi'i. Terkenal nan gampông. Ahmad bin Hambal, aneuk Hambal. Imam Hambali, bayang Hambali nèk. Nan geuh nyan Ahmad. Jadi, bak perkataan meunan, peumulia. Kadang-kadang terkenal ayah geutanyoe ataupun nèk geutanyoe. Cucoe tupo. Meunan kan? Ya, kinayah lé Rasulullah. Kadang-kadang hana geuhôi nan Rasul. Wa kana yukanni aidan nisa. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi kinayah pula akan perempuan yang baginya anak dan perempuan yang tiada baginya anak, dan memulai baginya akan kinayah itu, dan adalah ia memberi kinayah akan kanak-kanak, maka jadi lembut dengan dia itu akan hati mereka. Ureuëng inong lagée nyan cit. Mak si agam, umi si pulan, meunan lagée nyan. Dan watée geuhôi lé Rasulullah meunan, sahabat-sahabat laén lagée nyan cit hôi. Watée geuhôi lé Rasulullah sigoe keu abang nyan, "Wahai Aba Abdul Muthalib," ureuëng lagée nyan cit geuhôi mandum. Ya, nyang hana meukinayah nan droe Rasulullah. Nyan hana. Ya, aneuk miet lagèe nyan cit. Kadang aneuk miet meukinayah bacut kadang kan. Sehingga seunang aneuk miet watèe deungö. Wa kana ab'adan nasi ghadaban wa asra'ahum ridhan. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih jauh marah daripada segala manusia dan terlebih segera ridha daripada mereka itu. Rasulullah kepada ureueng cukup trép beungèh, tapi meunyoe sayang cukup cepat. Nyoe ridha. Nyoe galak keu ureueng teucepat. Nyang beungèh cukup trép beungèh, muphom baru beungèh gobnyan. Buet salah baru beungèh. Tapi meunyoe galak keu ureueng seucepat. Geukalon ureueng nyang galak, geukalon ureueng nyang cukup geuakai, ka sayang laju. Geumeudoa keu ureueng nyang beugöt jroh. Jauh daripada marah daripada segala manusia dan terlebih segera ridha daripada mereka itu. Wa kana ar'afan nasi bin nas wa khairan nasi lin nas wa anfa'an nasi lin nas wa lam takun turfa'u fi majlisihil aswat. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam terlebih kasih sayang daripada segala manusia dengan manusia dan terlebih berbuat kebajikan daripada segala manusia bagi manusia dan terlebih memberi manfaat ia daripada manusia bagi segala manusia dan tiada diangkatkan suara di dalam majelisnya. Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ureueng nyang paling gaséh sayang kepada manusia dibandingkan manusia-manusia lain, walaupun rasul-rasul yang lain. Yang paling kasih sayang kepada manusia adalah Nabi Muhammad. Kemudian, yang paling berbuat kebajikan kepada manusia adalah juga Muhammad. Nabi Muhammad yang terlebih memberi manfaat kepada manusia daripada segala manusia yang lain adalah Nabi Muhammad. Dalam majlis, Rasulullah hantom geupeurayeuk tu. Hantom surak-surak sampai meudot-dot tu hantom. Nah. Nampak kan? Saboh tu. Wa kana iza qama min majlisihi qala subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa yaqulu allamanihinna Jibrilu alaihi salam. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila berdiri daripada kedudukannya itu, maka mengucap ia akan, "Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Kemudian maka bersabda ia, "Mengajar akan daku akan dia oleh Jibril alaihissalam." Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée geunak beudôh gobnyan daripada teumpat geuduek, apabila berdiri daripada kedudukannya, sabe geubaca, "Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik." Lheueh geubaca nyan, geutanyong sahabat, "Pakon baca nyan?" Nyan meunan geupeurunoe lé Jibril. Adapun geutanyoe umat Rasulullah, watée tabeudôh pada teumpat duek geubaca, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim." Bila tabaca lagée nyan, masalah. Allahumma subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Meunyoe tabaca seulaweuet watée tabeudôh, menghindari daripada jiupat geutanyoe lé ureuëng nyang tinggai. Taduek, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," taduek tabaca seulaweuet, tabeudôh taseulaweuet. Han jiupat lé gob. Bila pih jiupat, anti seulaweuet apa nyan berarti. Nyang upat nyan. Jangankan baca keudroe, gob baca hampah gob nyan. Nyan bayang keudroe. Orang baca seulaweuet. Meulikot na jiupat dodeuh deungoe. Ka daruri ju apa nyan berarti. Lanjut keunong seulaweuet. Ya, wallahu alam. Nah, pertanyaan mungkin 3 minit lagi ke? Hana lé tanggal 10. Ha? Aku tanyong lé. Tanyong lom ka 15 menit tu. Cuman? Ha. Buet ngom-ngom, beutrang tadi. Tarekat. Tarekat peue? Ha. Tarekat Naqsyabandiyah. Bak geutanyoe le sit Naqsyabandiyah nyoe. Abuya Muhammad Wali Naqsyabandiyah. Bak geutanyoe le Naqsyabandiyah. Kadang-kadang lagèe Abu Paya Pasi. Kan syarikat, dupu tarekat na kan. Haddadi na geuh nyan, Naqsyabandiyah na, Syattariyah na. Ureueng nyan le tarekat. Kadang-kadang melebihi saboh tarekat nyan. Makna tarekat kon jalan. Tarekat peue rancok? Ileumèe peue maksud jih? Oh, hana neujak lom. Putra. Zikir meunan, hana su peudeh. Nah, beri tarekat zikir. Hana masalah. Ureueng cok tarekat nyan kadang-kadang ngon meudoa bak hadroe. Itu meuho peuseudeu. Meunyoe hana tarekat bak saboh masalah, itu treb trok. Igob ijak teupat, itu puta, meuploh le iek, meupeucah uteuen, baru trok keunan, nyoe trok keunan. Lagèe ureueng cok tarekat Samadiyah meuseue. Keunan cara-cara jih nan. Watèe tabaca Samadiyah pun tahlil, na tapeusadeue geuh nyan. Geuh nyan geupeusadeue keudeh, keudeh, keudeh tumboh trok pada Rasulullah. Rasulullah Jibril, Jibril kepada Allah Taala. Cepat trok. Tarekat makna jih tarekat jalan makna jih. Tarekat. Tarekat jalan. Jalan jih mulus that. Jadi, teumpat na teumpat tawasul deh. Teumpat peusadeue. Pakon geutanyoe tajak ulama, neumeudoa keu lôn beujroh. Keudroe ka jeuet neumeudoa. Jeuet neumeudoa keudroe kan? Ya Allah, neubri keu lôn meupuléh. Kan jeuet neumeudoa keudroe. Teutapi kadang treb geuteurimong, pakon taseumayang tan. Tajak bak Abu, Abu neumeudoa, tak beujroh ka nyoe ka jih. Begitu geumeudoa lé Abu cepat. Geuteurimong doa ureueng nyan. Geumeudoa geutanyoe, bagaih trok. Kadang-kadang meunyoe tameudoa keudroe hana. Tawasul, peusadeue dia kadang. Ureueng cok tarekat lagèe nyan. Watèe phon tabaca hadarah, na taseubut nan geuh nyan. Taseubut nan pang ulèe Nabi Muhammad, kemudian taseubut nan ureueng cok tarekat pada dia. Nan po tarekat. Gimana? Ah, bak po tarekat. Maksud jih beuna ijazah lah. Meunyoe hana geujok ijazah, bèk taseubut-seubut nan nyan, itu meuh tacok dan. Nah. Tacok ijazah, seubut nan nyan. Kana tertera, iju ureueng cok tarekat, geujok kitab saboh enteuk. Dum tarekat na geujok tabaca nyan itu. Cara peulaku jih kiban. Hana geujelaskan, hana langsung. Cara-cara meunoe nyoe tarekat nyoe, meunoe, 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 puta tabaca phon. Lagèe ureueng cok nyoe salah satu contoh, maksudnya tarekat tahlil lalu Samadiyah. Cara phon meuseulaweuet 10 goe, istighfar lhèe goe minimal jih, meuseulaweuet 10 goe. Alam baru tapeubuet putra nyang keureuja lé geutanyoe. Meunyoe takheun Samadiyah minimal watèe Samadiyah 10 goe minimal jih. La ilaha illallah minimal jih 33, di bawah nyan bèk. Nyan kana aturan jih nan. Dan dumpeue tacok tarekat lagèe nyan. Kana cara hinan, tacok tarekat Yasin, meunan cit lom. Kana peraturan hinan. Tabaca Yasin untuk ureueng meuninggai kiban tapeulaku. Tabaca Yasin bak rumoh, oh, kiban tapeulaku. Kana, maklum. Nyan peue krek-krek. Meukat kupiah bukon. Nah, meunan cikgu. Bila na cok ijazah hana masalah. Tapi boleh cok ijazah budak peubuet. Lagèe ureueng cok ijazah Dalaib, Dalaib tiga tan. Karena ijazah. Tiga dah buet lagi. Lanjut di ijazah ku jai ka. Mang bila hana ijazah, meuratéb laju. Macam hana tatawadhu pada ureueng nyan meuratéb laju. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah. Udah 200 geuh. Na phala, beurangkat jalan meuratéb na phala. Teungoh taplueng na phala tameuratéb. Nyoe nyang peureulèe peugah, cepat. Trok. Na peusadeue, ha? Ha, teugantung tarekat, takalon-kalon, kan? Nyoe Haddadiyah gèt. Nyoe idéh Haddadi bak geutanyoe, beureukan, Abu Alubili, droe gak almarhum Abu Tumin, nyan ahli, nyan Haddad, Haddadi. Tarekat laén na sit keu nyan, tapi paling meunonjol nyan. Na sit tarekat ijak sesat. Ha, teupeu tanyoe kan? Na sit, tapi makajih Haddadi tanyoe. Watèe tacok, takalon pat tacok. Ha? PNS. Kan aku dak PNS, meunyoe gobnyan malém, hana masalah. Cuman keureuja gobnyan sagai PNS. Itu kadang-kadang zin kan, kadang-kadang zin, bèk deuh. Jadi nyang jok tarekat nyan, nyang jok ijazah nyan, kon sembarang ureueng zin. Nyan mursyid ataupun wakil mursyid. Gobnyan ka mursyid hinan gampông nyan. Tatanyong bak ureueng, golom, golom jok-jok gob. Watèe jok kon jok-jok mantong-mantong, na meudoa jih. Lagèe ureueng meunikah jok nyan mak jaroe lom. Na qabiltu deh. Kemudian geubeudoa. Na atra nyan. Na ureueng kheun lôn ka lôn cok tarekat Siradong. Siradong bunoe lôn cok. Na ureueng peugah bak lôn, bunoe lôn cok tarekat ijazah. Pat, idéh Siradong. Siradong jok ka tarekat. Lheuh pun tarekat ho. Ha. Na cara jalan nyang keu geunak serahkan. Ha, geumeudoa. Kan nyoe beres hana masalah, jak aju na cok na pu. Zikir kan? Jadi tatam zikir itu beres, tatam zikir. Kan? صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله، صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Pengumuman, malam Senin nyoe, geutanyoe pengajian bulanan di Iqamah Ban Serang.